инеиҵыху адырраҭара аԥсуа телехәаԥшраҿы. Џьырхәатәи абжьаратә школ адиректор Дифа Габниаԥҳа, Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа аԥсуаа рымҩаҿ. Иахьа мариала шәоусыжьуам, ҳаицәажәара кыр инеиҵыххоит. Раԥхьа Аида Дмитри-ԥҳа слазҵаар сҭахуп. Еиҳарак ибзианы ишәдыруа ақалақь хәыҷқәа, ақалақь ҵаҩцәа роуп. Аха ақыҭагьы зегьы хар амамкәа иаҳдыруеит, усуми, ақыҭа иааӡаз ҳауп, иахьагьы иадҳәала ҳауп, убри аҟынтәи шәара ишԥажәбо ақыҭа аҵаҩы абас изеиԥштәу инадкыланы ихаҿсахьа, ҳаалаганы иҟазшьақәа еизаҳгап. Нас Дифа ақыҭараҿы аус луеит, ахәыҷқәа бзианы илдыруеит, дрыдҳәалоуп иааигәаны, убри аҟынтәи уа ҳаарҟәаҵны макьана азыҳәаны ақалақь аҿы аҵаҩцәа рзыҳәаны лгәаанагара шыҟоу, убраҟагьы рхаҿсахьа еидаҳкылап. Шәара шәыла ҳалагоит. Ибзиоуп, иҭабуп, Ирина Шоҭа-иԥҳа, иахьа аԥхьара ахьҳашәҭаз. Иахьатәи ахәыҷқәа, ақыҭаҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп сара аҵара анысҵоз аасҭа. Усҟан ҳара акыс информациак аҳасабала иҳамаз ашәҟәқәа ракәын. Ҳара ашәҟәқәа ирацәаны ҳрыԥхьон. Сара ашәҟәқәа ирацәаны срыԥхьон, сеиҳабацәа, саҳәшьцәа аҩны ашәҟәқәа рацәаны иҳаман. Убри акәын акы заҵәык, нас телехәаԥшрала, уигьы усҟак ҳадтәаланы, иахьа уа ахәыҷқәа рҭелқәа ишырҭатәоу еиԥш, ус аамҭагьы ҳамаӡамызт. Арҵаҩцәа бзиақәа ҳаман, арҵаҩцәа хазынақәа ҳаман. Иахьа иаҳа ахәыҷқәа рҭагылазаашьа иаҳа зынӡа еиӷьӡоуп ҳәа сҳәар сылшоит, нас сшәыриашап, сиашамзар. Иахьа ақыҭа цыԥхьаӡа асоциалтә ҳақәа змам ахәыҷқәа ыҟаӡам, аинтернет рымоуп, еиуеиԥшым агаджетқәа рымоуп, рхы иадырхәо аинформациа даараӡа ирацәоуп. Ирԥырхагоу, аҵара аганахьала ирԥырхагоу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Сара иахьынӡаздыруаз, қыҭатәи ашкол аҿы арҵаҩцәа зегьы ыҟоуп, амаҭәарқәа зегьы рызнеиуеит. Ақыҭаҿтәи ахәыҷқәа избар сҭахуп абас иахьатәи аамҭа иақәшәо, рхырҿра мырӡуа. Убри убас избар сҭахуп, убас иҟоуп ҳәагьы сгәы иаанагоит, ақалақь хәыҷқәа раасҭа рхатәы бызшәала ицәажәоит, рхатәы бызшәала ихәыцуеит, рхатәы бызшәа бзианы ирдыруеит. Убри ԥыжәарак аҳасабала, еиԥшымзаарак аҳасабала иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи усгьы сгәы сыхьуеит иахьысҳәо, ақалақь аҿы ахәыҷқәа зегь неидкыланы зынӡа аԥсшәа рҳәаӡом ҳәа сҳәаргьы азин сымаӡам. Избан акәзар, сара ашкол аҿы аус ахьызуа, ҭагылазаашьа бзианы издыруеит. Иҟоуп изцәыуадаҩу, иҟоуп ибзианы издыруа, ԥсышәала ихәыцуагьы ибзианы иҟоуп. Абас агәаанагара сымоуп. Ақалақь хәыҷқәа, аҵаҩцәа ҳрыхцәажәап, нас, ҟазшьақәас улаԥш иҵашәо иарбану? Бзиара шәымаз, Ирина Шоҭа-иԥҳа. Бзиала баабеит. Аида Дмитри-иԥҳа. Ҳәарада, ақалақь школқәа, сара раԥхьаӡа ауниверситет санҭаз, апрактика ҳәа сшьаҿа ахьеихызгаз ақалақь школ аҿоуп, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы. Ҩышықәса апрактика ҳахысуан, исҳәар сылшоит, ицәгьамкәан ақалақь ҵаҩцәа здыруеит ҳәа. Иара убас 10-тәи ашкол хықәкыла саҳәшьа аҵара лҵон 11 шықәса, ибзиангьы лассы-лассы саҭалон ашкол аҟны. Исҳәар сылшоит, иахьатәи аамҭа азыҳәан ақалақь школқәеи ақыҭа школқәеи рҵаҩцәеи рацәаӡак аиҩыгара рымаӡам ҳәа. Ақалақь школқәа ртәы хықәкы хадала иаҳҳәозар, сара сԥышәала ахәыҷы иааӡоу иахьабалак идаӡоуп. Сара актәи ашкол аҟны даараӡа гәахәара сынаҭеит апрактика санахысуаз, ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа, аҵарадырра ишызнеиуа. Аха иҟоуп ацәажәарақәа, амифтә цәажәарақәа. Ақалақь аҿы еиҳа ахәыҷы аҵарадырра иоуеит ақыҭаҿы аҵкьыс ҳәа. Ҳәарада, ииашаӡам уигьы, избанзар аҵарадырра иахьабалак иоуеит ақыҭаҿгьы, ақалақь аҿгьы. Ахымҩаԥгашьа атәы ҳҳәозар, нас иҟалоит зны-зынла маҷк угәы иахьызшьуа ақалақь школқәа рыҟны, иаҳҳәап, аихаҵгылараҿы, аизыӡырҩраҿы атәымуаҩ данырбалакгьы. Уажә иаҳҳәозар, ақыҭаҵаҩцәа еиҳа иԥхашьаны рҽааныркылозар, нас Хәыҷык ииашамзаргьы ҟалап, аха еиҳа акомплексқәа рацәоуп ҳҵаҩцәа рыҟны. Ақалақь школқәа рҵаҩцәа еиҳа хақәиҭра рымоуп, еиҳа ԥыжәара рымоуп. Ҳәарада, аригьы ҟазҵо ақалақь аҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа роуп. Араҟа аҵарадырра анаҩсангьы рхы ззыркша еиҳа иааигәаны ирмариан ирымоуп. Ҳәарада, уи дара рдунеихәаԥшышьа арҭбаараҿгьы, аҳәаақәҵараҿгьы, рыԥсҭазаара ԥхьаҟагараҿгьы ихьрыцхраауа даараӡа ирацәоуп. Уи аганахьала иаҳҳәозар, еиҳа, ҳәарада, ақалақь хәыҷқәа аихьӡара дуқәа рымоуп ҳәа ҳҳәар ҟалоит. Иҟалоит, ҳәарада, ақыҭа школқәа, ақалақь школқәа рҵаҩцәа рхадацәагьы иақәшаҳаҭымхо. Аха, нас, реалла ҳцәажәозар, иҟоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа аихьӡара аганахьала. Иахьатәиала абызшәа азыҳәан ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп. Ҳәарада, иара аҵасқәа қьабзқәа рҿгьы ҳанцәажәогьы ҳҳәоит, ашкол аҿы амацара акәӡам, ҳаԥсуара ақыҭақәа рыҟны еиқәханы иҟоуп ҳәа. Аха убра ақыҭақәа рыҟны еиқәханы иҟоу, ҳәарада, ақалақь аҿы иҟоугьы ақыҭа иалҵыз аҵаҩцәа роуп. Ус анакәха, аԥсуара ҳарӡӡом, абызшәа аганахьалагьы зны-зынла сақәшаҳаҭӡам, иҟоу ацәажәарақәа абызшәа ииаӡаауеит, иныӡаауеит, ирҳәаӡом ҳәа. Ирацәаҩуп, сара хаҭала ақалақьқәа рыҟны аҵара зҵо ахәыҷқәа издыруа, ԥсышәала ихәыцуа, ԥсышәала ицәажәо, ҳқыҭа ҵаҩцәа реиԥш, аурысшәатәы ҳҳәозар, иахьа ақыҭақәа рыҟынгьы инеины иҟоуп. Ахаҵгылара, ну, ахымҩаԥгашьа. Хәыҷык, убри ихьысҳаны, ну, даҽакала иҟоуп, даҽа абиԥарахеит аҟынтәи, уи аганахьала аԥсуара хәыҷык ихьысҳахо иалагеит ҳәа, убри иббома? Иалукаауеит иаразнакала. Иузымдыруазаргьы, ақыҭа ҵаҩи ақалақь ҵаҩи иумбарц залшаӡом. Рхымҩаԥгашьала, ртәашьа, ргылашьа, абарҭқәа рыла иазгәоуҭоит. Ифа илҳәаз аҟынтәи, Аида, иарбан ибыдыбкыло, иаҳҳәап, ибыдбымкыло, Дифа мамзаргьы иацыбҵо? Дифа илҳәаз зегьы сара сақәшаҳаҭуп, аха уажәы сара аус ахьызуа ашкол аҿы, дарбанзаалак убра уҟан аус уамукәа, рыҩнуҵҟа адәахьыҟала ицо ацәажәара ахаҵара иашаӡам. Шәара шәаҳәшьа аҵара лҵон, ибзиаӡаны дысгәалашәоит, ахәыҷы ссир, ахәыҷы хазына, аԥсышәала аҷҷаҳәа дцәажәо. Ҳара ҳашкол аҿы иахьа 1270-ҩык аҵаҩцәа аҵара рҵоит. Убырҭ рахьынтәи сара дсыздыруам аӡәызаҵәык, нас акы згым аӡәгьы дыҟаӡам, шәк ҳагуп, ибжьысны, злеишәа цәгьоу, арҵаҩцәа аҭак рызҭо, ишакәымыз хымҩаԥызго ахәыҷы дҳамаӡам, иаҳҳәап, иара ашкол аҩнуҵҟа аучет уҳәозар иқәгылоу ҳәа. Ҳхәыҷқәа, иашоуп, абра ишәҳәо сақәшаҳаҭуп, абарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа ҳаманаҵы, ҳара иашаӡам иаҳҳәо ҳааҟәымҵыкәа, аԥсуа ҳабызшәа аӡоит ҳәа мап, абарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа ҳаман ақыҭаҿоума, ақалақь аҿоума, ҳара ҳабызшәа ахаан иӡраны иҟаӡам. Иацы абарҭ ахәыҷқәа инеины ателехәаԥшраҟынтә иҭырхуан апередача, даараӡа ахәыҷқәа ииашамкәа акы рҳәар ҳәа ишәуан, ишакәым, иарбану зҵаарақәас иҳарҭо, ирҳәозеи ахаҵгылара, ииашоуп, ахәыҷқәа ҳара ҳаҟанаҵы, ҳара нас ашкол ҳанҭазоума, аиҳабы иҿы, аиҵбы иҿы ахымҩаԥгашьа, атәашьа, агылашьа аӡәгьы иҳаиҳәаӡомызт, ҳара иаҳбоз, иааҳакәыршаны иаҳбоз ала акәын ҳхы шымҩаԥаҳгоз. Гха змам ишысҳәахьаз еиԥш аӡәгьы дыҟаӡам, аха ҳхәыҷқәа аԥсуара рылаӡам ҳәа, сара уажә ҳашкол амацара салацәажәоит азыҳәаны. Абиԥара, абиԥара, ҳара ҳабиԥара, акры зымдыруазаргьы, ироуҳәаргьы, ирыдыркылоит ахәыҷқәа. Дара акгьы рхараӡам. Иахьа ирзымдыруа акы ыҟазаргьы, уи зхароу ҳара аиҳабацәа ҳауп, ҳара амҩа иқәҳҵароуп ааӡара аганахьала. Насгьы абызшәа аганахьала сара ахәыҷқәа зегьы ԥсышәала исацәажәоит, избан акәзар ԥсышәала срацәажәоит. Ҳара адуцәа ҳхатәы ҿырԥштәала абри дҳарбароуп зегьы. Ҳара ҳауп зегьы знапаҿы иҟоу. Уи иаразнак зегьы узыҟаҵаӡом уажәы. Аибашьра аԥхьа салагеит сара ари ашкол аҿы аусура. Усҟантәи аӡәгьы дысзымгәааит, усҟантәи аҭагылазаашьа иҟази, иахьатәи аҭагылазаашьа. Иахьа сара ақалақь чымазаҩра ҳәа сашьҭоуп, дара-дара урысшәала реицәажәара. Реицәажәара, нас хәыҷы-хәыҷлагьы уигьы азҵаара ӡбахап, зегьы бзиоуп, ихазыноуп ҳәа шәасҳәар, шәызжьеит, иҳагу рацәоуп, убри риашара ҳаҿызароуп зегьы, слықәшаҳаҭуп Дифа илҳәоз зегьы, аҵаа акызаҵәык, абри иалскаар сҭахуп, аҵара зҵарц зҭаху, дахьыҟазаалак ақыҭаҿоума, ақалақь аҿоума, ииҵоит, аха ишышәҳәаз еиԥш, ақыҭаҿ иаҳа имаҷуп аинформациа. Иԥкуп, иԥкуп иаҳа аинформациа. Ахәыҷқәа ара, ақалақь хәыҷқәа иаҳа рҭагылазаашьақәа даҽакала иҟоуп. Ирбо, ираҳо, иахьнеиуа, иахьааиуа, иаарыкәыршаны иҟоу рҩызцәа. Аха иахьа сахьахәаԥшуала, нас ақыҭа хәыҷқәагьы аӡәы иҵахо иҟаны избаӡом. Ақыҭақәа рҿынгьы аԥсуа бызшәа аахьысҳахеит, аурыс бызшәа неит, еиҳарак аинтернет иадҳәалан ирҳәоит. Иара бара бышкол Џьырхәа ақыҭан аҵаҩцәа, бышкол аҿы аҵаҩцәа, абызшәа аганахьала хымҩаԥгашьак зегь рыла ассимилиациа ҳәа сашьҭоуп абри аҽыԥсахра, убри кыр ирнырны иҟоума, ушәаратәы иҟоума? Ҳәарада, адунеи аҟны имҩаԥысуа аҽыԥсахрақәа ҳаргьы ҳхьымсыр залшаӡом аԥсуаа. Џьырхәа абжьаратә школ атәы ҳҳәозар, ҳәарада, аурыс бызшәа ҳара ҳҿгьы иҟоуп. Иахьабалак еиԥш уи аҩыза апроблема. Ну, иаҳа конкретла иаҳҳәап, ахәыҷқәа бышкол аҿы аҵаҩцәа аурок нҵәан, ну, амаҭәарқәа рацәаны урысшәала ихысуеит, уи еилкаауп, аурок аҿыха. Адәахьы ианцалак, дара-дара анеицәажәо, аурысшәала сылас рхы иадырхәома? Аиҳарак сҳәар сиашахаӡом, аха ахәыҷқәа дара-дара рыбжьара урысшәала ацәажәара еиҳа бзиа ирбоит, еиҳа пату ақәырҵо. Аха ақыҭа школ аҿы. Ақыҭа школ аҿы. Аха аҩбатәи акласс итәоу аҵаҩцәа роума, актәи роума, аиҳабыратә классқәа роума, сара схы иннықәԥшлакгьы, Дифа Назырбеи-иԥҳа даауеит, ԥсышәала шәцәажәа рҳәо. Избанзар, еснагь исҳәоит, ԥсышәала ада ацәажәара азин шәымаӡам, аԥсуа школуп, аурок амаҭәар зымҩаԥыжәго еиԥшуп, егьи абжьара ԥсышәала. Иара уи инаҷыдангьы аурысшәала изхысуа амаҭәарқәа арҵаҩцәагьы ҳәарада азин рырҭоит, ԥсышәала иаҳагьы аҭак ҟарҵозар иаҳагьы еиӷьуп, ԥсышәала аҭак ҟашәҵар, хԥа аҭак ҟашәҵазар ԥшьба, мамзаргьы нас балк еиҳаны ахәшьара шәоуеит ҳәоит. Ҳәарада, абригьы дара стимулк аҳасабала иазнеиуеит, аха арыцҳара иҟоу, ҳәарада, уигьы ыҟоуп. Аха даҽазнык исҳәахуеит, Џьырхәатәи абжьаратә школ иҭоу ахәыҷқәа дыҟаӡам ҵаҩык урысшәала ихәыцны ԥсышәала аҭак ҟазҵо. Ахәыҷқәа иреилыркаазар бзиан, иршәаны мацара бызшәала иузырцәажәаӡом. Убри уанымцәажәо убызшәала, ҽакала уанцәажәо, убри уахькылнаго. Уи уҟазшьа шаԥсахуа, ԥсуаҵас уааӡараҿы ишаԥырхаго, еиҳаракгьы ухәыцшьа, убри зегьы аҽеиҭанакуа, иаҳа нас ираӷьны иуҳәозар, ассимилиациа ҳәа сашьҭоуп, убри ассимилиациа шухьуа, убри реилыркаазар, нас иҟалап иаҳа имариахозар. Убас еиԥш иҟоу аус мҩаԥгатәқәа ыҟазар бзиоуп, ацәажәарақәа иааигәаны, иаартны, акласс аҿы ахәыҷқәа рыҿцәажәара. Убригьы нас дара рықәра зеиԥшроу еиԥш, уи иаҳҳәап, аԥшьбатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы иоуҳәар, изеилымкаар ҟалоит. Аха 8 рҿы итәоу, 10 рҿы итәоу ахәыҷқәа иреилуркаар, абри уара иумоу аидентичность, сыԥсуоуп уҳәоит, аха иҟаҵәҟьоу ангәоуҭалак, уаԥсыуаҵәҟьан ушыҟамло, убарҭқәа уи сыздыруам, аԥсихолог бзиагьы даҭахуп, агьуп, аха убас аус рыдулазар ахәыҷқәа, уи абыржәы исызцәырҵыз агәаанагароуп, избанзар сара зегь реиҳа абри хәыцшьала ассимилиациа сацәшәоит есымша. Ауаҩы дыҟоуп аԥсшәа ззымҳәо, сара ус иҟоу астудентцәа срықәшәахьеит. Аԥсшәа рызҳәаӡом, аха рхәыцшьа аԥсшәа зҳәо раҵкысгьы ианаԥсыуагьы ыҟоуп. Убри зегьы уԥылоит. Убри аҟынтәи абри ҳахшыҩ аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа даараӡа ихадоуп. Абызшәазы кыр шәеиҭаҵхьоума? Сара абри 10-тәи ашкол аҿы зынӡа аԥсшәа рыздырӡом анырҳәалак, абри сара абри даараӡа хьымӡӷыс исшьоит, аиаша шәасҳәап. Ҳара иахьа ахәыҷқәа мчыла аԥсшәа аӡәгьы иузирҵаӡом, мчылагьы иузыҟаҵаӡом. Убри иара убри абызшәа аӡбахә ирацәаны иалацәажәауа, дара рхәыҷқәагьы ирыздыруам, рмоҭацәагьы ирыздыруам, саҭарымҵааит. Ҳара ҳашкол аҿы бзиа избаӡом аԥсуа бызшәа апроблема алацәажәара, уи апроблема ҳамаӡам ҳакәӡам изысҳәо, изысҭахым алацәажәара. Ҳара иахьа ҳхәыҷқәа иаҳзааиуа проценткгьы аԥсшәа цқьаны ирыздырӡом. Актәи акласс ашҟа ианааиуа. Арҵаҩцәа зегьы ирылшо зегь ҟарҵоит абри ԥшь-класск иалгаанӡа, ма абри ахәышҭаара абызшәа ддырҵарц азыҳәаны. Ирылшогьы ирылымшогьы ҿымҭӡакәа даараӡа аџьабаа зцу рус. Анаҩсан ахәбатәи акласс инаркны, ҳәарада, иуадаҩхоит зынӡа абызшәа ззымдыруа иааиуа ахәыҷы аԥсуа школ азы иаԥҵоу апрограмма ашьҭкаара ицәыуадаҩхоит. Уи иаҵанакӡом ақалақь школқәа рзы хазы программа, мап, уи сақәшаҳаҭӡам сара. Ну, маҷк аиҭа ахәаԥшра уи ҳәарада. Ахәыҷқәа ҳара иахьа инеиқәҵа-ааиқәҵаны акәымкәа, ари ихаран, ани, доусы ҳҭыԥ аҿы иҳалшоз зегьы ҟаҳҵароуп. Убарҭ абри ианалго ашкол аҿы ибзианы ма абри рхәышҭаара абызшәа рдыруа, ҳҭоурых рдыруа, ҳлитература рдыруа, абас иҟаҵаны иаҳзоушьҭыр, ари даараӡа усуп. Ацәажәара, абри адәахьылатәи ацәажәара, уи маҷк иԥшӡам. Сара издыруеит ҳаԥсуа рҵаҩцәа абри рџьабаа даараӡа ишыуадаҩу, урок цыԥхьаӡа ианалганы иааин абри, нас саргьы амаҭәар рысҭоит азы ҳааидтәаланы, абри аҩымҭа шԥарызнаҳгари, абри шԥарызнаҳгари, еилыркааратә абызшәа зу иҟаҵо, иҟаҳҵо маҷӡам, сара ихырҽхәарас аӡәгьы имԥхьаӡааит. Ахәыҷқәа идеилыркаатәуп абызшәа аҳәынҭқарраҿы ахархәара шамоу. Шәара ишышәҳәо ала, иахьа ашкол ахь иааиуа, иҵабыргӡатәи, актәи акласс ахь иааиуа ахәыҷқәа ԥаса аҵкысгьы бызшәала ихьысҳан иаауеит, ирзымдыруа иаауеит зынӡа. Ирацәаҩуп зынӡа изымдыруа. Уигьы шәԥырхагоуп, жәаҳәарада, уи даараӡа ишәԥырхагоуп. Убри аҟынтәи азҵаара, шәара ԥхьаҟа абызшәаҿы апрорыв шәҭахуп, шәара ари шьҭахьҟа шәагоит азыҳәан абарҭ ашықәсқәа кыр шәзеиҭаҵыма ҳәа, убри аҭак ауп исҭаху. Хар ҳамаӡам. Да? Хар ҳамаӡам. Хар ҳамаӡам. Абас аҭак ҟасҵара. Зынӡа ибзиоуп ҳәа сызшәаҳәаӡом. Ишәасҳәоит, хар ҳамаӡам. Еиҳарак изныԥшуеи, фактк оума, егьиума, шәзеиҭаҵыз хәыҷык? Изныԥшуа убри ауп, ҳхәыҷқәа аурокқәа рҿы аҭак шыҟарҵо, аԥсшәа адыррақәа шаадырԥшуа, иара олимпиадақәа рҿоума, ҳхәыҷқәа аԥсуа бызшәеи алитературази иахьа аҩбатәи ашкол аҿы аиааира згаз ҩба-хԥа маҭәар рыла аиааира згаз иахьа ирырҭоит аҳамҭақәа, уаҟа дыҟоуп ҳҵаҩы, хмаҭәарк рыла аиааира згаз, иара убасгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи рзыҳәан аҷҷыҳәа аԥсышәала дцәажәоит, ашкол иҳамоуп ибзиаӡаны, алҵшәа бзиақәагьы ҳҳәар ҟалоит. Аха абра иацысҵарц исҭаху, аԥсуа хәыҷы аԥсшәа изымдыруазаргьы аԥсуа школ аҿы днаганы аԥсшәа арҵаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, ҳагьаҿуп, абас исҳәар сылшоит. Иахьатәи ашкол аҿы аҵаҩцәа рҿы акомплекс ԥсышәала иҭоугозар, ахҟәыншьара акәзар ҟалап. Иҟоума убас еиԥш ҭыԥқәак, мамзаргьы моментқәак ахәыҷы ихы ҟәнишьо, ахьыжәбахьоу, ақалақь школ аҿгьы, ақыҭа школ аҿгьы? Сара комплексны избо ҳхәыҷқәа рҿы абри аԥсшәа ибзиаӡаны иззымдыруа ахәыҷқәа, убарҭ ирыдызбалоит акомплекс, аха ибзианы исызҳәаӡом анырҳәалак, ишуҭаху иҳәа, уара иааркьаҿны абас раҳҳәоит. Ҳара зегь раԥхьаӡа иҳаргылозароуп, иҳаргылоит ҳара, сара издыруеит, акласс напхгаҩцәа роума, иара ааӡаратә ҟәша аиҳабы лоума, зегь раԥхьа иҳаргылароуп ааӡара. Ааӡара, ԥсуаҵас рааӡара. Насгьы иҟәнибашьо аӡәи-аӡәи аҽԥныҳәа рҭагылазаашьа аганахьала сара макьана исымбацт убри аҩыза фактк ҟаланы ахәыҷқәа. Аклассқәа рҿы ахәыҷқәа, нас, иныхәыҷқәоу, нас, аиҩызара закәугьы урзеилымкаауазар, Абри рсоциалтә Мамоу, еилыскааит шәызҵаара. Сара исымбацт, ҳара ҳашкол аушьҭымҭацәа даараӡа аиҩызара рыбжьоуп. Сара ԥшь-класск аусышьҭхьеит, класск напхгаҩык лаҳасабала. Иахьа уажәраанӡа 99 шықәса рзыҳәан иаусышьҭит раԥхьаӡатәи сыкласс. Иахьа уажәраанӡа абарҭ аклассқәа дареи сареи аимадара бзиаӡа ҳабжьоуп. Рҭаҳцәеи сареи аимадара ҳабжьоуп, ҳахьеибабозаалакгьы. Убри аҟынтәи ааӡара даараӡа ирацәаны ҳара авнимание аҳҭоит, ахылаԥшра аҳҭоит. Еилыскааит шәҵара, уи аҩыза ахы-ҟәыншьара акомплекс сара иахьызбо абызшәа адырра аганахьала. Шәара шәышкол аҿгьы, ҳамдыруеи нас, ирацәаны апробкақәа ыҟоуп есымша, убасҟак ирацәаны амашьынақәа неиуеи, амашьынақәа уанрыхәаԥшлак, сара ус санрыхәаԥшлак, схы ҟәнысшьо салагоит урҭ амашьынақәа анызбалак. Убри аҟынтәи изысҳәо убриоуп, дара ахәыҷқәа инеиуагьы рҭаацәа зегьы рҭагылазаашьа, ну, рматериалтә ҭагылазаашьа еиԥшӡам аҟынтәи, убри ирныԥшны ҳәа иузгәаҭаӡом, да, шәара ишәызгәаҭаӡом, убри дара ирныруа, ргәы рнархьуа иҟоу ахәыҷқәа шәымоу ишәымаму? Сара исыздырам ус еиԥш иҟоу, нас, сара аӡәгьы илахь санԥшны сизыҟаӡам. Ирымҳәои аԥсуаа, улахь данԥшны акәац ишоит ҳәа, мап. Шәара шәус шәаҟаӡам, сара схаҭа ахәыҷқәагьы ирыдызбалом, сара иуеиԥшым ахәыҷқәа, аҭаҳцәа, дареи сареи. Абри иҟоуп аҭаҳцәа ааины сааҭла ҳанеицәажәо, ашкол апроблема, сара иуеиԥшым рсоциалтә ҭагылазаашьақәа змоу ауаа срацәажәахьеит, избахьеит, сара уҩыза исызгәамҭеит. Сара схаҭа шәсазҵаауазар, ақалақь аҿы сынхоит, аха атроллеибусгьы сақәтәоит, автобусгьы сақәтәоит, амаршруткагьы. Аха абри сара схы ҟәнысымшьаӡацт ахааназгьы. Ҳара арҵаҩцәа, нас, ҳазларҵаҩцәоу ала, ҳара ҳхәыцша, ҳдунеихәаԥшышьа даҽакала иҟоуп. Амашьына бзиа иақәтәоу сиҵашьыцны, убри акомплекс сара исымаӡам. Сара ашкол аҿы аус зуа арҵаҩцәа зегьы ибзиаӡаны издыруеит. Сара акызаҵәык исылшом абри амашьына анырҟәцара, аиаша шәасҳәап, ашәара аганахьала, сара истәым ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха зхы ҟәнызшьо рҵаҩык ихы ҟәнишьо, убри аҩыза акомплекс иманы, уи ахәыҷқәа арҵаҩы иаҳҳәап, уи даиааип, аха аҵаҩцәа ахәыҷқәа рҿы исымбацт сара, нас, исызгәамҭацт уи иҟамзар аҩыза. Иҟам, нас шәгәаанагароуп. Зынӡа иҟам ҳәа шә-процент, аха сара исымбацт абри аҩыза ахәыҷқәа, нас, убри аҩыза акласс аҩнуҵҟа аизыҟазаашьа ыҟазар, ицәырымҵыр ҟалаӡом, акласс напхгаҩцәа ирҳәоит, зегь дара роуп. Аҭаҳцәа дара-дара еибырҳәоит, ахәыҷқәа еибырҳәоит. Сыздыруам, исымбацт уи аҩыза. Аԥсны ашколқәа ртәы ҳҳәозар, ишәҳәаз азҵаара ҳәарада иҟоуп. Нас изныкымкәан, иҩынтәымкәан иҳаҳахьеит, аҭел атәы ҳҳәозар, сҩыза абри аҩыза аҭел имоуп, са изхо сымами ҳәа. Мамзаргьы сҩыза иаб абри машьынала дааит, ҳарҭ уи аҩыза, ус иҟоу ацәажәарақәа рацәоуп. Ҳара ҳашкол аҿы аказаҵәык изгәасҭар исҭаху, зны-зынла, знызаҵәык ауп сахьақәшәахьоу, аҭаацәа реизыҟазаашьа ахәыҷқәа рышҟа инеисо ыҟоуп. Ахәыҷқәа рышҟа. Уи ишԥа? Сара уажәы, нас, школ ахадак иаҳасабала акәымкәа, иҟалап еиҳарак аԥсихологк иаҳасабала, лассы-лассы, нас, ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара маҷуп азыҳәан азин сынаҭон. Лассы-лассы аклассқәа срацәажәоит, мамзаргьы хаз-хазы. Иреилсыркааит, шәҭаацәа, нас, хәыҷык реизыҟазаашьа ҽеимзар, шәа шәышҟа ииасыр ҟалаӡом. Шәҭаацәа шәҭаацәа роуп, шәара шәара шәоуп, шәеиҩызцәоуп, шәеиқәлацәоуп, бзиа шәеибабароуп, пату еиқәышәҵароуп ҳәа. Исҳәар сылшоит, ақыҭараҿы зегьы рылшарақәа еиԥшума? Аҭаацәа рылшарақәа ҳәарада иеиԥшӡам. Иҟоуп ибзиаӡаны зхы збо, иҟоуп дыбжьаратәны, иҟоуп, ҳәарада, нас, маҷк зҭагылазаашьа уадаҩу. Аха ҳарҭ убас, нас, арҵаҩцәа аӡәык-ҩыџьаки сареи ҳҽеимаданы ҳаҟоуп, ахәыҷқәа ныҟәара иаҳгома, иааҳгома, абри хҟәыншьара ҟамларц азыҳәаны, ахәыҷы имырдырӡакәаны, аҵаҩцәагьы рҭ еиларҵо, иара иҭаацәа иршәазшәа ҟаҵаны иныҟаҳҵо ыҟоуп, инеизаҳго. Уи иҟалап аҭаацәагьы рзымдыруазар, ахәыҷқәагьы рзымдыруазар. Убас еиԥш, нас, ҳҽырмаананы абас еиԥш иҟаҳҵоит. Аҭел аганахьала, шьҭа хәышықәсоуп ашкол аҟны сыҟоуижьҭеи, аҭел инаргар зуӡом. Избанзар, издыруеит ацәажәарақәа зцәырнаго, аӡәы ику аҭел егьи даҵашьыцуеит, нас ԥсышәала ус иоуп, даҵашьыцны ианиҭаххо ыҟоуп, уи ҳәарада аҩны аҭаацәара зылшара маҷу апроблема дуӡӡақәа изцәырнагоит. Убри аҟнытәи актәи инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аҭел рыманы ашҭа иҭалар ҟалаӡом. Егьыс џьаракыр иасыр рҭахызар, ҳазегьы аҭелқәа ҳамоуп, арҵаҩцәа ашкол аҿы азин рымоуп. Уи инаҷыданы иҟалоит, нас, ҳәарада, хьыбалак ихәыҷқәа хәыҷқәоуп, имӡырӡакәан, иахьа ашкол ахада ҳгәалҭаӡом ҳәа, ршәырақәа рҿы иҭаҵаны ирыманы инаауа ыҟоуп. Аха ирымҳәои, абарҭ амилициа инрылагьежьуа еиԥш, убас зны-зынла имҳәаӡакәаны, мызкы знык-ҩынтә, аурокқәа рҿы иштәоу, саарылагьежьуеит, рызегьы рсумкақәа аагәаҭан, ҩыџьа-хҩы ҿашәахьеит убас. Ҩымзи бжаки асеиф аҟны иҭан. Рҭаацәагьы мааиӡеит, дара рхәыҷқәагьы иԥхашьаны имааиӡеит. Рҭаацәа усгьы, ҳәарада, нас иарԥхашьон, ирдыруан азыҳәан. Ашықәс ҿыц ааигәахон, нас ахәыҷқәа ирысҭеит. В общем, аҭелқәа рыла иҽырбо агьи Иҳамаӡам. Насгьы ашколтә форма. Алшара рышәҭаӡом. Ашколтә форма рызегьы иршәу зегьы еиԥшуп. Еиԥшуп, ааи. Ҳәарада, аицлабра ыҟазаргьы аҵара аганахьалоуп, уажәы хыԥхьаӡарала 45-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу, 18-ҩык аҵара бзианы изҵоу, урҭ рахьынтәи хҩык, хәба ҳәа аҵара зҵоу, 10-тәи, 9-тәи, ахәбатәи акласс аҿы итәоу аҵаҩцәа ҳамоуп. Еиҳарак аицлабра аҵара аганахьала ицеит. Насгьы араион аҟны имҩаԥысуа аицлабрақәа, ареспубликаҿы имҩаԥысуа иахьынӡазалшо рхы алаҳархәуеит, абри, нас даргьы акомплексқәа иҟоу имаҷхарц, уи узықәԥырҟәҟәааӡом, аха ақалақь школқәа ирыҵымхырц азыҳәан иахьынӡауа аусура ҳаҿуп. Убри азоуп аԥхьангьы изызгәасҭаз, иахьатәи аамҭазы иаҳҳәозар, рацәак ушьҭа еивыгара ыҟамкәаны ақалақь школқәеи ақыҭа школқәеи рыҩаӡара еиҟарахо иалагоит ҳәа. Сара ус сахьахәаԥшуа сгәы иаанаго. Лассы-лассы абра ҳастудиаҿгьы имҩаԥысуа аиҿцәажәарақәа рҿы ашкол иазку, уаҟагьы иалацәажәоит ашкол, асистема, аҭагылазаашьа, акризис иазааигәоуп ҳәа, иԥсахтәуп, шьаҭанкыла иԥсахтәуп ҳәа, азҵаара дууп иара, аха аҭак кьаҿзар ауеит, убри шәақәшаҳаҭума шәара, акы. Ҩба, абри зхысҳәаауа еиҳарак иара асистема иахьа инарҭбаан ҳалацәажәаӡом аҟынтә, изысҳәо убриоуп, адыррақәа ироуа иахьа аҵаҩцәа, урҭ адыррақәа рыла аҵара, еиҳау аҵара, ауниверситет дызҭалаӡом ҳәа иԥхьаӡоуп ахәыҷы иахьакәызаалакгьы, ҳара ҳҿоума, иара Урыстәылахоума, ахәыҷы хазы иҽазыҟаимҵакәа шықәсыла арепетитор димыцхраакәа, ибзианы аҵара иҵозаргьы, ашколтә программала убри далган дызҭалаӡом ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтәи сызҵаара аҩбатәи ахәҭа убас еиԥш иҟоуп, иахьатәи ашкол аҵаҩы инаҭо адыррақәа дабанӡанарго? Иахьатәи ҳашкол, ҳәарада, иԥсахтәу даараӡа ирацәоуп. Аха уажәы нас лымкаала, хәҭа-хәҭала ҳазааҭгылаӡом, убри аҟнытәи иҟоу ацәажәарақәа, иаҳҳәап, ашкол адырра инаҭаӡом ҳаԥсуа университет аҭалара ҳәа иҟоу агәаанагара сақәшаҳаҭӡам агуманитартә наукақәа рыҟны. Агуманитартә наукақәа рыҟны. Аха иԥсабаратәым анаукақәа рыҟны, ҳәарада, иҟоуп ахьысҳара ду, избанзар иахьа, уажә хаҭала ҳара ҳашкол аҟны иҟоуп арҵаҩцәа, аха издыруеит сара, Гәдоуҭа араион атәы амацара ҳҳәозар, апроблемақәа рымоуп аматематика, афизика, ахимиа, абиологиа, амаҭәарқәа рырҵаҩцәа разымхара. Иҟоуп ашәарҭара, нас, хәҭак ахьала университет ҳазлалахәу ала, шықәсқәак рышьҭахь ахимиагьы абиологиагьы рмаҭәарқәа зҭиуа арҵаҩцәа рыҟамлара, убригьы азҵаара ықәгылоит, избанзар, ҵыԥх, ишаҳдыруа еиԥш, ашколқәа зегьы ирылаланы аҵаҩцәа азхьадырԥшуан ауниверситет ашҟа аҭалараз. Ҳәарада, аригьы зхароу аҵара министрреи аԥсуа университети рус еицымура. Ҳәарада, абригьы азҵаара абраҟа ианыԥшуеит. Егьыс, аҵаҩы, уажәы сара хықәкыла ҳашкол атәы сҳәозар, агеографиа факультет, аҭоурых, абаҩрҵәыра, нас апедагогикатә факультет, афилологиатә асоушьҭымҭацәа 14-ҩык рҟынӡа иҭалахьеит. 14-ҩык иааҭалаз ҳара ҳашкол арҵаҩцәа ашколтә маҭәарқәа инарҷыданы, аԥара шәаны акәымкәаны, ус арҵаҩцәа ацхыраара хазы иацҵаны ирырҭаз ала иҭалеит. Ҳәарада, сгәы иаанагоит, ашкол иамоуп алшара. Ашкол иамоуп алшара. аҵаҩцәа. Ҳзанааҭқәак рахь инеины иҭалартә еиԥш иазыҟарҵарц рылшоит. Аматематика, ахимиа, абиологиа, абарҭ амаҭәарқәа рыҟны, ҳәарада, иҟоуп ахьысҳара, ҽазныкгьы исҳәоит, арҵаҩцәа рзымхара, аспециалистцәа рмаҷхара ихҟьаны. Нас уажәы ақыҭараҿы ас еиԥш аҭагылазаашьа ахьыҟоу иалгаз аҵаҩы, арепетитор димаӡамкәа иалгаз, ус Аԥсны дналҵны, ҽаџьара аҵара дҭалартә еиԥш аҭагылазаашьа имоуп ҳәа узҳәом. Уи аҭаацәа ирҭахозар, ҳәарада, аха убри азҵаара азыҳәан азин сышәҭозар, ҳара ҳаушьҭымҭацәа иреиӷьӡақәоу, Урыстәыла ма даҽа џьара рхьарԥшра акәымкәан, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҟа ҳарԥшлароуп, избанзар агәырҵҟәыл бзиаӡа змоу, адырра бзиаӡа змоу ҳхәыҷқәа ара инымхар, иалҵны ианцалакгьы, ҳәарада, ҳхьысҳара иҟоу иҵегь иацнаҵоит. Уи, ҳәарада, нас иҟоуп, иаҳҳәап, азанааҭқәа араҟа иҳамам ртәы акәзар, аиеи, аха аиуристтә факультет атәы, аекономист, абарҭқәа рфакультетқәа инҭало, Урыстәыла, ҳәарада, угәы нархьоит. Дыррала ҳаԥсуа университет зынӡаскгьы еиҳамзар еиҵаны адырра рнаҭаӡом. Аха иазхьарԥшлатәуп. Иҟалоит убас еиԥш аҭагылазаашьа, ҳара ҳхаҭа Урыстәылаҟа инхьаҳарԥшуа, уахь еиҳа адырра роуашәа, абас еиԥш ианаҳҳәо. Ҳәарада, уахь ицо реиҳараҩык, ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсныҟа игьежьӡом. Нас уи иацуп еиуеиԥшым азҵаара. Сара сақәшаҳаҭӡам ашкол аҿы адырра роуӡом ахәыҷқәа ҳәа ацәажәарақәа ирҳәо. Адырра роуеит, аха иазхома ахәыҷы далганы? Сара 10-тәи акласс аҟынӡа ахәыҷқәа ишдыруа еиԥш, абри 10-тәи акласс анахысоуп, 10-тәи, 11-тәи акласс аҿы убасҟаноуп арепетиторцәа рышҟа аныҟәара ианалаго ахәыҷқәа. Ҩ-категориакны исшоит ахәыҷқәа. Иҟоуп ахәыҷқәа абарҭ аҵара, иԥсыҽны аҵара зҵо, иԥсыҽны, ирацәаӡаны изаҩзажьыз иԥсыҽны аҵара иҵон, абри 10-тәи акласс даалган, 10-тәи акласс ашҟа даниаслак, нас урҭ иҭаҳцәагьы иаргьы еилыркаауеит ахәыҷы иреиҳау аҵараиурҭа иҭаҭатәуп, имоу адыррақәа ԥсыҽуп, иазырҳатәуп ҳәа ҩ-маҭәарк аалхны, ҩ-маҭәарк аалхны арепетиторцәа рышҟа аныҟәара иалагоит. Убраҟа иахьнеиуа арепетиторцәа рҿы ирацәоуп обиом ирырҭо даараӡа. Уи аҵара уадаҩуп, иаразнак ҽнакала, сааҭк, ҩ-сааҭк рыла иузыҵаӡом. Араҟа ицәырҵуеит ашкол ашҟа амныҟәара. Даҽа категориак ахәыҷқәа, убарҭгьы 10-тәи акласс инаркноуп арепетиторцәа рышҟа аныҟәара ианалаго, иаҳҳәап, архитектурный дҭалозар, нас ҳара, ишдыру еиԥш, еилкаауп ҳашкол программеи вузқәак, Урыстәыла вузқәак рпрограммеи реиқәшәара азыҟаҵара шырҭаху ахәыҷқәа, маҭәарк, ҩ-маҭәарк рыла. Аха дара арепетиторцәа рышҟагьы абри хԥа ҳәа аҵара зҵо рыдыркылаӡом, аха аҵаҩцәа бзиақәа роуп ирыдыркыло, аҵара зылшо. Ииашаӡамкәа шьоукы, даже ахәыҷқәа ааины инҳарҳәо ыҟоуп, ашкол ааншәыжь, агьшәнаҭаӡом ҳәа, ииашаӡам ас еиԥш иҟоу ацәажәара. Ахәыҷы ашкол аҿы адырра иоуеит, ианиҭахха. Ирацәаҩуп ҳхәыҷқәа ашкол 11-тәи акласс аҟынӡа, иара сара сҵаҩцәақәак алкааны исҳәар ҟалоит, маҭәар заҵәык абри економика ҳәа ашкол аҿы ираҳҭаӡом, убри ада џьаргьы дныҟәаӡомызт. Убри лара медалла Есма Герзмааԥҳа ҳәа дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Економически дҭалон, убра нас ԥышәарак лҭир акәын. Убри лзымҭир ҳәа дшәаны хәба лмоур, нас абри аԥышәарақәа зегьы лҭир акәын, убри азы хәба ҳәа далгеит ауниверситет, Москвагьы иреиҳау иацҵаны далгеит. Џьаргьы дныҟәаӡомызт. Аха абыржәы ҩышықәса, хышықәса раԥхьа, ус шәышкол иалганы репетитор иҭало? Но репетитор да зынӡа сымҳәаӡеит, маҭәарк, ҩ-маҭәарк, иара апрограмма иақәымшәо уалкааны, са сақәшаҳаҭӡам ашкол адырра унаҭаӡом ҳәа ацәажәарақәа ирҳәо, еиҳараӡак арҭ арепетиторцәа рҟынтәоуп иахьаауа. Сара исҭахуп, иргааит хԥа ҳәа аҵара зҵо ҳхәыҷқәа, адыррақәа рыҭаны, иреиҳау аҵараиурҭақәа иҭало иҟарҵар, убасҟаноуп сара ахәа ҳаракны ианысшьо. Арҵаҩы иџьабаа аларҟәра, ашкол ахаҭара аларҟәра ииашаӡам. Насгьы, шәара ишәҳәеит, Урыстәылаҟа рцара, ауниверситет аҿы, ауниверситет иҟанаҵо маҷӡам, сара иаҳзааиуеит, ҳара олимпиадақәа мҩаԥыргоит, амаҭәартә олимпиадақәа, аиааира зго ԥышәарада иҭалоит, нас анаҩсан аҵара бзианы изҵо ыҟоуп, нас иахьысҳа уи изҭахым дахьнылгалакгьы аҵара иҵаӡом. Насгьы абарҭ арҵаҩратә маҭәарқәа рзы иҭаларц азыҳәаны, араҟа ихадароу даҽак цәырҵуеит, арҵаҩы истатус ҳарактәуп. Сара избоит, сара актәи акурс аҿы алекциақәа сымоуп аҟынтәи, актәи акурс изакәу здыруеит ишнеиуа. Ну, иаҳа-иаҳа рдырра маҷхоит. Ну, иаҳа-иаҳа. Избан акәзар, убарҭ аҭоурых иҭалеит, избанзар, ҳаргьы афакультет еиқәхар ҳҭахыми, арҵаҩцәа зегьы рыцхрааны, абарҭ акрылҵындаз, ҳаргьы ҳуниверситет еиқәҳархандагьы ҳәа даара ирыӡгон, убас еиԥш ирыдыркылоит, иҭарҵо. Аха нас уанрыхәаԥшлак, нас агуманитартә маҭәарқәагьы урҭгьы иахьынӡахәҭоу ирыҵаӡом. Иԥсыҽны иалгаз арҵаҩцәа сара ирацәаӡаны издыруеит, иҭало. Нас абра ашкол аҿы хԥа-хԥа ҳәа иалгаз рҭаҳцәа нас адиплом рымазар рҭахуп, издыруада, нас сара зны-зынла убри аҩыза агәаанагара сымоуп, ашкол аҿы ихы бзианы изымаарԥшыз, издыруада, иреиҳау аҵараиурҭаҿы ихы бзианы иааирԥшыргьы ҟалоит, аха сара сызҵаара усҟан изысҳәоз, исышәмырҳәаӡеит, Ирина Шоҭа-иԥҳа, апедагогикатә факультетқәа залрымхо избан ҳәа шәзымҵаауеи, акадрқәа ҳамаӡам, иҳазхаӡом. Избан изалрымхуа арҵаҩра аганахьала? Ахәыҷқәа изҭамлои? Избан акәзар, ишьҭыхтәуп изысҳәаз арҵаҩы истатус. Арҵаҩы истатус шьҭымхкәа ашкол ашҟа аӡәгьы дхынҳәӡом, арҵаҩы изанааҭ аӡәгьы иалихӡом. Убри акәын исҳәарц исҭахыз, исышәмырҳәаӡеит. Арҵаҩгьы дыхьчаӡам иахьатәи Дыхьчаӡам иахьагьы, иаҳҳәозар, астатус аганахьала зегь рыла сақәшаҳаҭуп. Арҵаҩы истатус ашьҭыхразы иаҭахуп аҵарадырра иаднакылароуп ақәҵара, азакәан ҳамаӡам. Иашоуп, азакәан ҳамаӡам. Азакәан аҿы рызегьы рбазароуп, уажәы ҳа ҳахаанӡа, сара хаҭала, асовет аамҭа азыҳәан арҵаҩы еиԥшьоу уаҩык иаҳасабала ихәаԥшуан. Усҟан ҽакала ҳаҟамзи зегьы. Ҳәарада, ааӡарагьы ауаҩрагьы рызегьы ҽакала иҟан, иахьа убас еиԥш иҟалеит, аҭаацәагьы иҟалалоит, рхәыҷқәа ирыдтәаланы рырҵаҩцәа рыцәгьаны рҳәогьы ыҟоуп. Нас арҵаҩы истатус, ҳәарада, иланарҟәуан. Абарҭқәа ихынтәаауоу аиҳарак аҭаацәа рҟынтәи ауп. Ҳара уажәы хьаас иҳамоу арҵаҩцәа ахьҳзымхо ашколқәа рҿы аҭаацәа ирықәҳажьып, аҳәынҭқарра иақәҳажьып. Мап, мап, ҳара уи ҳамҳәаӡеит. Акадрқәа ҳазхаӡом, арҵаҩцәа ашколқәа ааныжьны ацара иалагеит. Имамоу, инармыжьуа, аиеи, уи иашоуп, аха инармыжьуа иарбан, ҳара ҳусурагьы ныжьны ицоит. Убыс ауалафхәыбаҵа аԥхьа игылаз. Анс уҳәа, астатусгьы ҳаракхоит, зегь ҳаракхоит, ауаҩы иқәнаго ауалафахәы, аха уи ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иҟаларц азыҳәаны иҟаҵатәу, иӡбатәу азҵаарақәа рацәоуп. Ҳара ҳуалафахәы дук шҳмоу еснагь арҵаҩы идыруан ианакәызаалакгьы. Ианакәызаалак ҳара ашкол аҿы ҳаанкыланы ҳазмоу ахәыҷқәа рышҟа иҳамоу абзиабароуп, ахәыҷқәа рааӡароуп. Аха убри абзиабара змоу иаҳа-иаҳа имаҷхозар акәхап, насгьы аҿарацәа, убри иахьа ҳаргьы абра аилыргара ҳаҿын, апланиорка ҳаман ашьыжь ателехәаԥшраҿын. Иааугаанӡа, аусура иалаургаанӡа, улафахәы ахьыҟоу џьара атуризм аганахьала ианраҳалак аӡбахә иҩкажьны иҩны ицон. Зегьы атуризм амаҵурахьы ҳдәықәлар, аԥара азыҳәан. Ҳара ҳаԥслугахо, уи иашаӡам аҟынтәи, аха макьана уи узаиааиӡом. Уажәы аҵара даламгаӡац макьана ажурналистика уаҩы, да, деиханы дцоит аусура, улафахәы иҳаракуп ҳәа ахьиаҳауа, ари ипрофессиаз изалихит, вообще дызҭалеи? Изиҵои ауниверситет аҿынгьы, ианҭалогьы ирыцхраауеит, ирыцхрааны иалдыргоит. Нас иеибарыҩны зегьы аекскурсиақәа рахь ицо. Ҳара иахьа ҳашкол аҿы 30-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа қәыԥшцәа ҳамоуп, даараӡагьы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит, аус руеит. Убри аганахьала усгьы зынӡа имчны сцәажәаргьы сҭахӡам. Аха аҷкәынцәа бзиақәа ҳаман, арҵаҩцәа, аҭоурых арҵаҩы дҳаман. Иааныжьны ицеит, избан акәзар, рҭаҳцәа иалалеит, рҭаҳцәа ныҟәыргароуп, уи аганахьалагьы гәыбӷан арыҭара азин ҳамаӡам. Гәыбӷан раҳҭаӡом, аха иара аҭагылазаашьа ибзианы еилаҳкаауа ҳалагар, издыруада, џьара ишыӡбатәу амҩақәагьы, амҩагьы азызыԥшаауа аӡәы дҟалозар акәхап. Шәара шәышкол, ажәабатәи абжьаратә школ, Ашьхаруаа рышкол, ахьӡ-аԥша змоу ашкол, Нестор Лакоба ихьӡ ахуп. Шәгәы ишԥаанаго, шәҵаҩцәа ибзианы, иҭоурых рдыруама Нестор Лакоба? Нас уажәы Нестор Лакоба ихьӡ шахоу ҳарҭ ҳҵаҩцәа, нас, зегьы ирдыруеит, уи зегьы ирдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи, нас, аҭоурых арҵаҩцәа даараӡа ирацәоуп, рџьабаа ирзеиҭарҳәоит, аха ахәыҷқәа, абри агәынкылара змам ахәыҷқәагьы ыҟоуп. Ирзымдыруан арҵаҩы иреимҳәан акәымкәа, дара ахашҭра, абри ахашҭра, иаҳҳәап, уажә ааигәа ирацәаӡаны акласс сааҭқәа мҩаԥаҳгеит, март 7 рзыҳәан Ефрем Ешба имшираҿны ахәыҷқәа ашәҭқәа рышьҭаҵаразы абаҟахьы иаҳгон убрахь. Абас еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа анҳамоу, амҩа ҳақәлаанӡа ҽнак шагу акласс сааҭқәа иҟалоит зны-зынла ухынҳәны уанааилакгьы, зҵаарак иуҭар аӡәы аҭак изыҟамҵаргьы, аха уи иаҵанакӡом ирыздырӡом ҳәа. Бџьархәатәи абжьаратә школ Қьаазым Агрба ихьӡ ахуп. Ааигәа Қьаазым изку аматериалқәа рацәаны еизганы исырҭан, иҭысҵаауан, саԥхьон зегьы рҟынтәи. Убри аҩыза агәаанагара соуеит, уи дахьагрбоз акәӡам изысҳәо. Иагьа уи илаҽхәаргьы имыцхәцәахаӡом ҳәа. Сара ҿыц даасыртит, ҳамдыруази нас Қьаазым ифырхаҵарагьы ҳәа, аха ҿыц даасыртит, убасҟак аинтерес шьҭысхит, студент сымоуп, адипломтә усура зхахьы изгаз, иара ателехәаԥшраҿынгьы ҳгәы иҭоуп наҟ-наҟ афильм аԥҵара. Қьаазым Агрба еиҳарак дышԥардыруеи шәара шәышкол аҿы? Шәызҵаара аҭак ҟасҵаанӡа азин сышәҭозар, иааркьаҿӡаны аҭоурых салацәажәар сҭахуп, ҳашкол аҿы ихьӡ ахҵара зыҟалаз. Ԥыхьа ҳашкол ахадас иҟаз сара саб Назырбеи Габниа даныхәыҷыз нахыс лымкаала абри Қьаазым Агрба иҭоурых аҭҵаара еиҳа нас дызҿыгәҳәаауан, избанзар идыруан ихәҭаны иширымҭаз Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа. Абарҭқәа аидеиа 2007 шықәса рзыҳәан, уажәтәи ҳашкол ахыбра нас ҿыц ргылароуп, 2004 шықәса рзоуп уахь аҵара ианиз. 2007 шықәса рзыҳәан иҟаиҵаз аҳәарала, усҟан Аԥсны Ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшьгьы дақәшаҳаҭханы, ҳашкол Қьаазым Агрба ихьӡ ахырҵеит. Қьаазым Агрба иӡбахә иҿыӷәӷәала исҳәар ҟалоит, адунеи аҿы иӡбахә ззымдыруа дыҟаӡам. Џьырхәа қыҭа амацара атәы ҳҳәозар, хҩык аԥырҩцәа алиааит. Қьаазым Агрба, Ԥалба Ҳасан, Бебиа Нестор, хҩык аԥырҩцәа қыҭак аҿы амацара. Қьаазым Агрба хынтә знык иԥсы нҭаз ихьӡ, Асовет Еидгыла ҳәа ахьӡ ихҵаразы Сталин ишҟа инашьҭын. Дынҭаха ашьҭахь ҩынтәны иара иполк, иара дынҭахагьы инцоз аҳаирпланқәа «За Победу», «За Қьаазыма», «За Агрба» ҳәа абас еиԥш инҵаны иԥыруан. Убранӡа рашьагәакьак еиԥш, амилаҭ еилаԥса ахьыҟазгьы, рашьагәакьак еиԥш бзиа деицырбон, избанзар уаҩышьалагьы, аамысҭашәалагьы, дырралагьы даараӡа иҵаулаз аӡә иакәын. Знык ада дзымбацызгьы убранӡа ибзырӡыр ҳәон, анцәа илбаа ишьҭаз аӡәы иаҳасабала убас ихцәажәон, нас уи иазкны Латыпов ҳәа дыҟоуп. Аи, анцәаҵас дԥыруан ҳәа изиҳәон. Летал как бог. Изкны иҭрыжьит. Анаҩсан сара саб нас иҭахон, акыр шықәсагьы дашьҭан, убри Совет Еидгыла ҳәа ахьӡ ихҵара азыҳәан ақьаадқәагьы еиқәиршәеит рызегьы, аха нас изыхҟьазаалакгьы аанкылахеит. Иара уажәыгьы уи апроцесс акгьы ахыламҵеит макьана. Аи, аха сара иаанкылахеит, аиеи. Дара шәҵаҩцәа, иаҳҳәап, уи зегьы-зегьы хәыц-хәыц ирзымдыруазар ҟалоит ахәыҷқәа, аха ирдыруеит, ҿыӷәӷәала исҳәар ҟалоит. Еиҳарак иарбан позициақәа ирдыруа иара иҭоурых аҟынтәи, иаҳа бгәы ишԥаанаго, иаҳа ҿырԥшыгас ишьҭырхша иусқәа рҟынтәи, ифырхаҵарақәа рҟынтәи? Ифырхаҵарақәа рҟынтәи, ҳәарада, иара ашкол афоие ианыҩнашылогьы ибиуст гылоуп, иҭоурых рызегьы зҳәо стендгьы дуны икыдуп. Еснагь лабҿаба рыла дыхгылоуп. Еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа анҳамоу, иара илоуп, ҳәарада, ҳзалаго ҳашкол захьӡаху. исҳәар сылшоит, ҿыӷәӷәала актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа шәзызҵаалакгьы ахәыҷы ишәеиҳәоит ифырхаҵарақәа зегь реиҳа ирылыркаауа, ашәарҭара дуӡӡа шыҟазгьы ԥшьышықәса зхыҵуаз ахәыҷы деиқәирхеит, Николаи ихьӡын, Колиа ҳәа. Уи дара, иара иашьцәагьы Аграа уи ашьҭахь ишьҭан, аха иахьынӡаздыруа дырзымыԥшааӡеит. Данҭахозгьы, иара дышҭахоз аниба, анемец фашист иџьаԥҳаны еиҳа иахьырацәаз, убрахь дыԥаны, иҳаирплан ала иҽылажьны иҽԥижәоит. Аха иара илшон уи аамҭа азыҳәан ихы еиқәырхара. Ахы еиқәырхара ахы аҭыԥан иалихит иашьҭахь иааиуаз иҩызцәа рымҩа аартра. Ҳәарада, ари афырхаҵарақәа зегьы ирфырхаҵароуп. Игәыхьуп, ас еиԥш иҟоу ауаҩы Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьихьӡам, аха 2016 шықәса рзыҳәаны Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵара Схәыцуа салагеит абри ауаҩы дфырхаҵаны раԥхьа далаҳкаауеит, нас, иахьӡузеи, иара изхәыцра зегьы ахаҳә ахь ииаҳгоит. Иаҳҳәап, абаҟа ҟаҳҵоит, егьи ҟаҳҵоит, ашәҟәқәа ҳҩуеит, ихәыҷы-хәыҷла иара ҳаицәыхараханы, иара абри дышуаҩу, да, дышуаҩу ҳхашҭны, абри аформализм ашҟа абас, убрахь ҳаисуеит аҟынтәи, иааигәаны, аиеи, ҿыц ирҿыцра, иргәаларшәара, аҵаҩцәа рыдгалара, абарҭқәа зегьы аҵакы амашәа избоит, избан. Иамоуп, ҳәарада, избанзар, даргьы уа иҿырҵааша даараӡа ирацәоуп, еилыркаауа даараӡа ирацәоуп. Ари афырхаҵара абиԥарала иаауеит, убри аҟнытәи 41, 45-тәи, уажәтәи ҳаибашьратәы рызегьы дара-дара еимадоуп. Ҳәарада, Қьаазым Агрба иеиԥш иҟоу аԥсуа жәлар еснагь иҳалиаауан, ԥхьаҟагьы абзиарақәа рзыҳәан иҳалиаалап, аха араҟа ихадоу иара иуаҩреи идырреи иахьагьы иџьашьаны, дыздыруаз рҟынтә изҳахьоу, иахьеиҭарҳәо аурыс жәлар. Арҵага шәҟәқәа инархыҳәҳәаны, адҵақәа аныҟарҵо ахәыҷқәа иахьа шәара шәышколқәа рҿы рхы иабанӡадырхәо интернет? Иааркьаҿны ҩажәак. Ателефонқәа рныҟәгара аганахьала, нас, ршәырақәа ирҭазар, ирцәаны, ршәыра ҳҭаланы иҭаҳгаӡом. Уи иаша исҳәоит, избан акәзар, иҟоуп Маиакынтә иаауа, ақалақь, ҳабла ҿыц аҟынтә иаауа, аха ашкол аурокқәа рҿоума, акоридор аҿы аӡәгьы ибаны избаргьы ирымсхуеит. Ашкол аҿы ицәырганы иҟоуп классқәак, ашьыжь ианааиуа акласс напхгаҩцәа ирымхны, иҟаҵаны ирымоуп аҭыԥ, инаганы иҭарҵоит, нас инцо уи ауп. Аха архәара аганахьала, акласс аҿы ицәырганы, ҳара иҳамоуп аинтерактивтә ӷәқәа захьӡу, ашкол аҿы абас 10 рҟынӡагьы иҳамоуп, уажәы иҿыцу иаҳагьы убарҭ иреиӷьызгьы ҳарҭеит, аха архәара аганахьала интернет ҳамоуп, арҵаҩы иҭахызар, итема иақәшәо акы ыҟазар, иара уа акласс хәыҷы ицәырганы ирызнеигоит ахәыҷы, аха сара издыруа убри ауп, арҵаҩы аҩны иҽазыҟаиҵоит абри аинтерактивтә ӷәы ашҟа инагаразы афлешкаҿы аматериал еизганы, нас идирбоит. Аинтернет рхы иадырхәоит аҩны. Аҩны, ашкол аҿы акәӡам, аҩны. Егьыс арҵаҩы ириҭо адҵаҿы материалк рҭахны ирԥшаауазар, иаҳҳәап, уажәы иҳарҭаз акласс ӷәқәа рҿы географиа урок аҿы акартақәа, иаразнак акарта аатуеит, акарта иаҵалан инаганы икнарҳаӡом, акарта уаҟа идирбоит иаразнак. Уи уа интернет умамзар, акарта узцәыргаӡом. Убри аҟынтәи акласс аҿы ицәырганы ус аинтернет, ателефон рхы иадырхәар ҳуӡом. Шәара шәҵаҩцәа ишԥаҟоу? Уи аҿарқәа, ақәыԥшцәа иахьахәлаанӡа аҭел иҭатәазаргьы рҭахуп, жәаҳәарада, TikTok, ани ари урҭқәа ирыхәаԥшуеит, аха абри атенденциа дәықәлахьоума аинтернет аҵаразы рхы иадырхәарц азхьааԥшра? Уажә ҳашкол аҿы аҵаҩцәа зынӡаск аҭел ашкол ашҟа анагара усгьы азин рымаӡам, аха аҩныҟатәи адҵақәа рыҟны маҭәарқәак, иаҳҳәап, аиҳарак географиагьы, аҭоурыхгьы, абиологиагьы арҵаҩцәа иҟалоит аиҳабыратә классқәа рҟны адҵақәа анрырҭо, нас аинтернет рхы иархәаны иҵегьы инацҵаны аматериал аԥшааразы. Егьыс, исызҳәаӡом, аинтернет мацара рхы иархәаны рыҩныҟатәи адҵақәа ҟарҵоит ҳәа, макьана уи аҩыза аҿкы маиӡацт. Аха егьыс ашкол аҿы, ҳәарада, интернет ықәгылоуп. Арҵага шәҟәқәа ухы иархәан, аха унырҭыҳәҳәаны. Аиеи, избанзар, уа инугьы уажә иаҳҳәап, агеографиаҿы уа инугьы рылҭоит, анаҩсан иацҵаны ирылҭо, уи аинтернет аҿы рхы иархәон абас еиԥш. Уи даргьы аинтерес рызцәырнагоит, ҳәарада, еиҳагьы рдырра рылаԥш ҳәаа рҭбаауеит. Егьыс интерактивтә класс ӷәқәа ҳарҭаанӡа ҳарҭгьы ашкол аҟны апроектор алакәын. Уи, ҳәарада, хәыҷык иманшәалаӡамызт, ауадаҩрақәа ацын, аха егьа ус акәзаргьы, ашкол аҿы имаҷымкәан ахархәара, иаарту аурокқәа рҿы амацара акәым, егьыс аурокқәа рымҩаԥгараҿы имаҷымкәан ахархәара амоуп. Ҳәарада, уарманшәалоит. Арҵага шәҟәқәа рнаҩсан аинтернет даараӡа уарманшәалоит. Ишыхәҭоу ухы иаурхәар. Асовет аамҭазы агалстук ҟаԥшьқәа ирыҵацәырбоз абиԥарақәа акыр ирызҳаит, усуми? Урҭ рхәыҷра гьамак аман. Зны-зынла абра ҳара ҳанааидтәало, аӡәырҩы аиҳабацәа, нас сара исықәлацәоугьы сеиҳабацәоугьы ирҳәо збахьеит, уажәы ахәыҷқәа акалашәа иҟоуп, ҳара ҳхәыҷра шԥаҟаз ҳәа, иҳагыз иаҳагьы ишырацәазгьы, убри ахәыҷра агьама, убри иалацәажәоит лассы-лассы аностальгиаҵас. Шәара шәахьрыхәаԥшуа уажәтәи ахәыҷқәа рхәыҷра гьамас иаҵоу, иҷыдоу ҳәа акрыжәбома? Ҩажәак рыла. Ахәыҷқәа сара сахьрыхәаԥшуа, уажә иаҳҳәап, уажә ааигәа зны класснапхгаҩыки сареи абри акласс аҿы хәыҷык абри анкетак хаҳарҭәаауазшәа, зҵаарақәак ҳазцәырҵын, иаԥхьома убарҭ ахәыҷқәа, ашәҟәқәа ирыԥхьуама, иаҳа интерес ирымоуи, иарбан музыкоу изыӡырҩуа, даараӡа иааџьоушьаратәы ашәҟәқәа изыԥхьоз ашәҟәқәа, бзиа ирбоз ашәҟәқәа рыхьӡ рҳәеит. Иахьа ҳара иҳазҳәом, ахәыҷра, ҳәарада, уажә сара ирыдызбало еиҳараӡак, даараӡа угәы иахәо рыдызбало салагеит. Ҵыԥх 11-тәи акласс аҿы дтәан ахәыҷы, ашкол далгон, иҭаҳцәа ирҭахын сааҭ бзиак изаархәар. Иара асааҭ мап рҵәакны амырзакан изаархәеит. Абри аԥсуа шәақәа, адоль ааргоит, амырзакан ааргоит, арадиоузел ҳамоуп, абри аԥсуа кәашарақәа, нхыҵтәи акәашарақәа, бзиа баны, аригьы хәыҷроуп, аидтәалара, акәашара, ашәаҳәара, дара рнапы еинҟьаны икәашаны абри иахьыҟарҵо даара. Уи аԥхьаҟа избаӡомызт, абри шьҭа абас хәба-фба шықәса роуп иҵоу абри аԥсуа кәашарақәа ақалақь школқәа рҿы бзиа баны абас ицәырганы икәашуа. Абри даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп. Уи ахәыҷратәы анаҳҳәа, ҳара ҳхәыҷреи, ҳәарада, уажәтәи ахәыҷқәа рхәыҷреи зынӡаск еиԥшӡам. Иахьатәи ахәыҷқәа, ҳара ҳхаан еиҳарак адәаҿы акәызҭгьы ахьҳахаҳгоз ҳхәыҷра, дара аҭелқәа рыҟны. Убри даараӡа ирыцҳароуп. Иаҳҳәар ҟалоит, ҩыџьа-хҩы аиҩызцәа ааиқәшәар, рыхҩык еидтәалан, рҭелқәа кны илеидтәалоит, аицәажәара ахаҭыԥаны аицәажәара маҷхеит. Иҟалап убри акәзаргьы изыхҟьо, аҵаҩы дгыланы аурок анеиҭеиҳәо, иажәа ҳәа хәыҷык ахьысҳара. Дара-дара рыбжьара аицәажәара маҷуп. Избанзар, атехника аԥыжәара геит. Ҳәарада, ари даараӡа ирԥырхагоуп, егьыс акәашара, ашәаҳәара, аиашазы, ақалақь, ақыҭа ҳәа еилысхӡом, аԥсуа ҿар рыбжьара абри модак аҳасабала иахьцәырҵыз даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп. Аха ашәҟәыԥхьаразы уи аҩыза ҳазҳәаӡом. Абри ахәыҷқәа рааӡара шәаҿуижьҭеи акрааҵуеит. Дара уааӡоит, аха дара уара урыԥсахуама? Анырра узыҟарҵома? Дара ҳааӡоит, аха ҳаргьы ҳрааӡозар акәхап зны-зынла. Усуми, убри аҟынтә иабашәныԥшуеи? Сара раԥхьаӡа ашкол аҿы аусура санааиз, зынӡа сқәыԥшын, раԥхьатәи дара абыржә ҳанеиқәшәо, нас ҵыԥх ашкол иалгеижьҭеи 25 шықәса ахыҵра иазкны, ҳәарада, ҳаибааӡеит. Ахәыҷқәа рҿы аус анумоу, ус ишакәхалакгьы узцәажәаӡом. Сара раԥхьатәи аусзуушьҭымҭацәеи дареи сареи абри аиҩызцәак ҳаиԥш абас ҳаицыҟоуп. Ҳдыррақәа хеибарҭәаауа ҳаибааӡеит. Анаҩстәи ицоз урҭ Ҟазшьас, иаҳҳәап, шәҟазшьақәа иаартны, ҳәарада, иаартны аицәажәара зегь раԥхьаӡа иргыланы, аиҩызара, аилибакаара, абри аҵара аганахьала аинтерес рыман, нас абри аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа, нас ари атехника аԥыжәара агоит, ҳәарада, иҟан сара сҵаҩцәа ашәҟәқәа ансзааргоз, ашәҟәқәа анеимаҳдоз, ашәҟәқәа ҳанрыԥхьоз. Фильмк ҳахәаԥшызар, убри иаҳгәаԥхазар, убри изҳгәаԥхаз анеибаҳҳәоз, ҳаналацәажәоз. Иҟан даҽа класскгьы, уи сара класснапхгаҩы сыҟаӡамызт, аха абри аԥсуа литература азҿлымҳара рыман, урҭ дара иахьа еицырдыруа уаауп, ишьақәгыланы, уаҩык иаҳасабала ишьақәгыланы иҟоу, абас аԥсуа литература ашәҟәыҩҩцәа ҳанрылацәажәоз, зны ус азҵаара сиҭеит аӡәы, иҳәеит, абри ҳааҟәымҵыкәа, нас аԥсуа литература аклассикцәа рҩымҭақәа ҳархысуеит, аха абарҭ аҿарацәа аӡәгьы дзыҳамбои, рҩымҭақәа залагалам, иҳамада ҳәа. Уи сара ҩымш аҽазыҟаҵара саҿын, абарҭ ҳашәҟәыҩҩцәа рҿарацәа рҩымҭақәа, ражәеинраалақәа изусҭцәоу ааганы рзеиҭаҳәаны, ахәыҷы иҿамцу уҳәар ҟалаӡом. Зегьы ибоит, зегьы иаҳауеит, зегьы еиликаауеит. Убри аҟынтәи сызлаҟаз исдырра, ашкол еиҳа практика рацәаны иунаҭоит, абри исымаз адырра аиҳа ахәыҷқәа исырҭеит, ирҿысҵааз рацәоуп. Аԥышәа аганахьала сызԥышәа акырӡа имаҷуп, хәышықәса роуп, аха хәышықәса рыҩныҵаҟала сара игәасҭаз аҷыдара аҵаҩы угәра игозароуп. Иашоуп. Агәреибагара аҵаҩгьы, арҵаҩгьы рыбжьара ҳәарада иҟазароуп, зегь раԥхьаӡа иргылан. Бзиа избаӡом амца анырҳәо, ирдыруеит даргьы, егьа ицәгьазаргьы аиаша аҳәара. Анаҩсан, иаҳҳәап, аӡәы цәгьарак ҟаиҵазар акласс аҿы, нас иҟазҵаз са дшыздыруагьы расҳәоит. Иҟазҵаз ицәгьа шәҳәар ҟалаӡом, шәызегьы шәхароуп. Иашоуп. Аидгылара. Ҳәарада, абри иҟалап, аҵарадырра аҵкьыс ауаҩроуп ихадоу ҳәа ахәыҷқәа ирасҳәоит, иҟалап уи здызымкыло аӡәык-ҩыџьак ҟаларгьы, аха ԥхьаӡа ргылазароуп ауаҩра, анаҩсан аҵара. Рыҩбагьы анеицуеит даараӡа. Зегь ҳәарада, аха ауаҩра еиҳа ԥыжәара агароуп. Иагароуп, ҳхы еибырҭәаауеит. Иҟалоит убас еиԥш аҭагылазаашьақәа, издыруагьы сзымдыруашәа дара сынрызҵаауа, еиҳарак 10-тәи, 11-тәи класс, уи ҳәарада дара еиҳагьы пату ақәырҵоит, бзиа ирбоит, нас еиҳагьы аидгылара еиҳагьы иҟалоит, аилибакаара, аха зегь реиҳа ихадароуп агәреибагара. Асқьа Аҟәа имҩаԥысит аконцерт ду Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рартистцәа алархәны. Аконцерт аҿы, са ишызбаз ала, даара ирацәан ашкол хәыҷқәа. Еиҳарак абри ашҭа зегьы ртәны иҟаз ахәыҷқәа ракәын. Аинтерес сыман, ҳара иҭызхыз аԥсуа телехәаԥшра ҳауп. Акадрқәа срыхәаԥшуан, ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа абри аконцерт аҿы. Еиҳарак, иаҳҳәап, Хабиб данықәгылоз, ҳкамерақәа ирылшаз ала ахәыҷқәа акадр аҿы ианыргоз, иубараны иҟан, ҿырҳәала иашәақәа рдыруеит, ицырҳәон, рхымҩаԥгашьагьы абри ҳәаак аман, ганкахьала аԥсуа хәыҷқәа ԥхашьоит, ашҭаҿы, астадион аҿы, аконцертқәа рҿы рхымҩаԥгашьа, уажә иаҳҳәап, даҽа ҳәынҭқаррак аҿы ишыҟоу еиԥш иҟазар. Ганкахьала иԥхашьоит, акы иннакылоит, даҽа ганкахьала абри даараӡа бзиа ишырбо рныԥшуан. Абри ҳәаа абас срыхәаԥшуан, хәыҷқәак, сызҵәыуарц егьсыгымхеит, шаҟа иргәаԥханы. Уи зысҳәо уи акәӡам, сара Хабиб дысгәаԥхоит ҳәа акәӡам изхысҳәаауа, аха уи иара, ишԥыкәу, ахәаԥшцәа, зыӡырҩцәа, аҿарацәа ргәакышьа дақәшәо. Убри рыгзар ҟалап ҳара ҳартистцәа ирацәаҩны. Иара иаҵкьысгьы авокал бзиагьы рымоуп, ашәа бзиақәагьы рымазар, аха иара даҽакала аус иуеит аҟынтәи аҿар, абри ақәыԥшцәа иубаратәы иҟоуп даара дшыргәаԥхо. Изысҳәо, арҵаҩы иахьа ашкол аҿы идыруама ахәыҷқәа, иҵаҩцәа, иаҳҳәап, иззыӡырҩуа бзиа ирбо амузыка, бзиа ирбо ашәаҳәацәа роума, акәашацәа роума, арҵаҩы идыруазароума убри? Сара сгәанала, акласснапхгаҩы идыруазароуп ихәыҷқәа бзиа ирбо, иарбан шәҟәқәоу изыԥхьо, иарбан музыкоу иззыӡырҩуа, ҳәарада, идыруазароуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Дара ахәыҷқәа, нас, сара скласснапхгаҩӡам, амаҭәар ахьысҭо, ахәыҷқәа избоит, нас, Хабиб даныҟазгьы, даара бзиа ишырбо, убри иара имузыка. Да, идыруазароуп, ҳәарада. Идыруазароуп аҿарацәа, ргьамагьы удыруазароуп, насгьы ҳаԥсуа хәыҷқәа иахьыҟазаалак зегь дароуп, зегьгьы ирылукаауеит. Аиеи. Бзиоуп, иззыӡырҩуа бгәы иаанагои аҵаҩцәа, бара бтәқәа? Бзиа ирбода? Ҳәарада, бзиа идырбоит Миаги ашәаҳәаҩ. Хип-хоп. Ааи, убри иара истиль иақәнаго ашәа еиҳа бзиа ирбоит, нас избоит лассы-лассы, аныҳәақәа анҳамоума, егьиума, егьыс аԥсабара ашҟа ныҟәара ҳанцо, убри истиль иақәнаго иара Хабибгьы ԥхьа днаргыланы еиҳа бзиа ибаны ирзыӡырҩуеит. Ҳәарада, ишазгәашәҭаз иашоуп, ахәыҷқәа, аҿар, ахәаԥшцәа, аӡыӡырҩцәа ргәыкышьа еиҳа иақәшәоуп. Ҳара ҳахәыҷқәа еиҳа нас бзиа ирбоит абри иара Миаги истиль, насгьы ииҳәогьы аҵакы, аҵакы Иажәақәа аҵакы ирымоу ргәаԥхоит. Избанзар, ааӡаратә ҵакы змоу иашәақәа имаҷӡам, иҟалап убригьы аднаԥхьалозар, аха сгәаанагарала ажәа ҵакы аҵкьыс амузыка, амузыка, аҩыза Хабиб уажәы иажәақәа ҵакыс иамоу «Ягода малина» ҳәа. Уи нас мап, уи акәӡам, сара даҽа исарҳәоз авторцәа рҿгьы убарҭгьы рашәақәа саргьы зны-зынла сырзыӡырҩуеит. Ус абри аконцерт аганахьала ҳанеицәажәо ашьҭахь, насгьы дара иргәаԥхоит, уамашәа избеит сара, иргәаԥхоит ҳәа сыҟаӡамызт, Хьыбла Герзмааԥҳа лашәақәа, Ҵәыџьба хәыҷ иҷкәын иашәақәа бзиа ирбоит, Аԥсны иазку, Мықәԥҳа лашәақәа бзиа иаҳбоит рҳәеит, ҳазыӡырҩ рҳәеит. Уи нас ари апатриотизм аганахьала иурхозар, уи акәхап еиҳа, нас ашкол аҿы аӡбахә аҳәоит, ҳара арадиоузел ҳамоуп ашкол аҿы, аха иааины абарҭ, нас, дара бзиа ирбо ашәақәа, нас, уи дара ирдыруеит, ҳара изҳамоу абри абызшәа аларҵәаразоуп еиҳараӡакгьы, аԥсшьара 10 минуҭк анҳамоу, убасҟан ауп ианаҿаҳго. Ус иааины абарҭ ашәақәа ҽнак азны хәыҷык, аиҳабыратә класс иаиуз хәыҷык дыҩналан, ихала иаҿеикит абри арадио. Ахәыҷқәа ҩны иааины иҳарҳәеит, ари ашәа англыз бызшәала ажәақәа иалоу бзиаӡам, иаҿышәх ҳәа. Нас уигьы акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи ақәыԥшцәа, иахьатәи аҵаҩцәа иаархәома ашәҟәқәа? Арҵага шәҟәқәа ракәӡам сызҿу. Арҵага шәҟәқәа мамоу. Егьыс, иаҳҳәап, асахьаркыратә литературоума, егьиума, ашәҟәы ҿыц аазхәо аҵаҩцәа шәрықәшәахьоума? Срықәшәахьеит, иаархәоит, уажәы ашкол зегьы рзы исызҳәом, аха ирацәаҩуп иаазхәо ашәҟәқәа. Нас уажәы аԥсшьара, иаҳҳәап, сара шәзыԥхьои ҳәа, уажәы аӡынтәи аԥсшьара мшқәа ҳаныҟаз, нас аԥсшьара ицацыԥхьаӡа сара адҵа рысҭоит, абри, нас абри шәаԥхьа, абра шәахьынӡаҟоу, нас зегьы аԥхьеит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит, ажәбатәи акласс ауп исымоу сара. Сара адҵас аԥҳәыс лыпату шәаԥхьо ҳәа ахьрасҳәоз, лара дааит, сара аԥҳәыс лыпату сымыԥхьаӡеит, лҳәеит, ӡӷабк исалҳәоит акласс аҿы, сара саԥхьеит «Ацынҵәарах». «Ацынҵәарах» саԥхьеит, избан «Ацынҵәарах» бзаԥхьаны? Убри иаҳа нас ашәҟәы сымоуп сара аҩны, лҳәеит. Аԥҳәыс лыпату ашәҟәы сзымԥшааӡацт, «Ацынҵәарах» саԥхьеит, лҳәеит ашәа. Иаасхәоит, нас иарбан уаҳа нас бзиа ижәбо ашәҟәқәа, дара еиқәырԥхьаӡоит ахәыҷқәа. Аԥсуа литература ашҟа аганахь иҳарԥшуазар, Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа бзиа ирбоит аҵаҩцәа, сара аԥсшәа зларызназго ала, «Ацынҵәарах» аума, иара «Ахаҳәаҩса» ҳанахысуа, ацыԥҵәахақәа роума иалагыланы, даараӡа бзиа ибаны иахысуеит, иаԥхьоит. Анаҩсан Миха Лакрба адәқьан аҿы, амагазин аҿы днеины ашәҟәы аархәома? Иаархәоит, иаархәоит ашәҟәқәа. Агәра шәсыргоит, иаархәоит ашәҟәқәа. Уи аҩыза са исызҳәаӡом, адәқьан аҿы инеины аԥсуа шәҟәқәа аархәоит ҳәа. Ара аԥсуа шәҟәқәа мацара акәӡам ҳазлацәажәо. Закәызаалакгьы асахьаркыратә, аҭоурых иазкума? Избанзар, ари ҳара ҳгәы ҳнархьуеит, егьыс избоит, интернет ала иҟарҵоит аҳәаанырцәтәи иахьа еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, убарҭ рҩымҭақәа аархәоит. Ҳәарада, нас ҳарҭ ҳазлаԥсыуаау ала, ҳәарада, иаҳҭахуп аԥсуа шәҟәқәа ирыԥхьар. Аха иаҳа рхы зцоит аурыс шәҟәқәа инрыԥхьо, мамзаргьы аҳәаанырцәтәи аиҭагақәа. Ихьысҳауп иахьа ашәҟәы аԥхьара. Егьа иаҳҳәаргьы, аӡәык-ҩыџьак ҳәарада иаазхәо шԥаҟам, аха иааидкыланы ус иаархәоит ҳәа исҳәартә еиԥш, аҿырԥштәы сымаӡам. 10-тәи ашкол азааигәара амашьынақәа есымша ирацәоуп, насгьы ақалақь агәҭа шәыҟоуп азыҳәан, шәҵаҩцәагьы даара ирацәоуп рхыԥхьаӡарагьы, нас еилкаауп, шамахамзар амашьынақәа рыла рҭаацәа иааргоит ахәыҷқәа. Аха са саарц сҭахуп, избанзар, аҵәа ласҵарц акәӡам, издыруазарц сҭахуп, иҟоума аҵаҩцәа ашкол ахь атроллеибус иҭалан, мана даҽа машьынак, автобус, ауаажәлар атранспорт иҭалан иаауа ашкол ахь? Ҳәарада, иҟоуп. Зны-зынла сара ишысҳәаз еиԥш, ҳахь исҳәеит, ақалақь аҿы сахьгылоу, иаангылаз амашьына, ашкол аганахьала шаҟантәы срықәшәахьоу ҳҵаҩцәа, рҭаацәа рыцуп, ма автобус иақәтәоуп, ма амаршрут такси, ҳәарада, иҟоуп иаауа ахәыҷқәа. Иҟоуп, да? Ҳәарада, ҳәарада. Да, иҭабуп. Уи аинтерес аҵоуп, ҳәарада. Зифа, шәара шәқыҭа дууп Џьырхәа. Шәышкол ахьгылоу даара иԥшӡоуп аҭыԥ, даара, даара иԥшӡоуп. Лакәҵас убри асахьа аанхеит сара схаҿын, ус схаҿын иаанхаз ашколқәа рацәаӡам. Да, шьапыла акыр иныҟәома шәҵаҩцәа, излаауеи, машьынала иааргома, шьапыла иаауама, ишԥаҟоу? Ҳарҭ автобус бжьоуп есымша, Гәдоуҭа дцаны даауеит, избанзар рҵаҩцәа хәҩы-фҩы рҟынӡа ақалақь аҟынтәи иааигоит. Ааи, рҵаҩцәа аауеит, ҳәарада, аҵаҩцәагьы, нас уи амҩа ақыҭа гәҭа иалсуа даныланоуп дышцо, убри аҟнытәи рҭаацәа уи автобус аангыларҭа аҟынӡа рхәыҷқәа ларгоит рмашьынақәа рыла, наҩсан автобус алоуп ахәыҷқәа. Иҟаӡам, Рҭаацәа ашколқәа ирырҭоз автобусқәа шәара акыр шәоума? Ҳәарада, иҳауеит, убри зегьы исҳәарц сҭахуп, Александр Золотински-иԥа хаҭала иҭабуп ҳәа, ицхыраара рацәоуп, иахьа исҳәарц сылшоит, Қьаазым Агрба ихьӡ зху абжьаратә школ аҩбатәи аԥсҭазаара азҭаз иара иоуп ҳәа. Имаҷымкәан ацхыраара убас еиԥш иҳаиҭеит. Шәавтобус ажәызма, ишәыԥсахыма, ишԥа? Иажәын, иԥхасҭан, ирацәаны аԥара ақәҳарӡон, иара ремонт иазеиӷьӡамызт, еснагь иԥхасҭахон, абас ҳҭагылазаашьа уадаҩын, абас еиԥш ацхыраара ҳшымгәыӷӡоз, ацхыраара дуӡӡа абас еиԥш иҳауеит. Нас ахәыҷқәа иргәаԥхо автобус ԥшӡоуп. Ахәыҷқәа раҵкьыс сара иаҳа исгәаԥхазар ҟалап, убранӡа сеигәырӷьеит. Ахәыҷқәа, ҳәарада, иара угәалаҟазаара ҽеимзаргьы уарлахҿыхуеит, асахьа уанахәаԥшлак. Ҳаргьы иҳамандаз ҳәа ҳаҟоуп. Ибзиоуп. Шәаргьы ишәҭахума автобус? Ҳәарада, автобус умазар ахәыҷқәа, нас, еиуеиԥшым олимпиадақәа рҿоума, џьара иануго, ари даараӡа, нас, иманшәалахон автобуск ҳамазҭгьы. Аха сгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳаргәалашәап. Шәаргьы шәыргәалашәап. Ҳаргьы ҳаргәалашәап. Рнапы наӡап ҳәа шәара шәҟынӡа. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, арҭ уажәтәи азҵаарақәа шәара ишәызкуп иаҳа. Шәара шәҩыџьагьы, сшәазҵаар сҭахуп, асоциалтә ҳақәа рҿы ирацәаны шәрылахәума? Шәхаҿынӡа, шәгәаҿынӡа иабанӡанажәго убраҟа ишәаҳауа, ирыҩуа? Ҳәарада, асоциалтә ҳақәа рҿы ҳаҟаӡам ҳәа шәаҳҳәар, нас уи амц шәаҳҳәоит, аха даараӡа имаҷны. Аида, џьаргьы бсымбаӡац. Даараӡа имаҷны, избан акәзар, избан ишәасҳәоит сара, избан акәзар, нас, ҳара убас ҳашколаҿ ҳусура ҳџьабаа ыҟоуп, иахьа хәлаанӡа асоциалтә ҳаҿы ҳҭаны, ателефон кны уҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Акыс еиҳараӡак ианааныскыло санышьҭалалак, аха уигьы иаразнак ицәар акәхоит, избан акәзар, даараӡа исгәаԥхаӡом, бзиа избаӡом аҳәынҵәа еиқәҭәара, уҳәан-сҳәан алацәажәара. Сара бзиа избаӡом исзымдыруа, абри ииашоуп, ифактуп ҳәа исзымдыруа, ана ирҳәан, ара ирҳәан, алацәажәара бзиа избаӡом. Абарҭ акомментариқәа иҟарҵо акәзар шәызҿу, убригьы ахәаԥшра сҭахӡам, аԥхьарагьы сҭахӡам, даараӡа исныруеит. Мап, ахаан изыҩӡом, дныҳәаларак ыҟазар, нас аӡә лымшира ыҟан, издыруагьы џьара нас Facebook аҿы ацәырҵыр, нас ибыдысныҳәалоит ҳәа ианысҵоит акәымзар, иарбан акгьы акомментари азыҟасҵар сҭахым, аӡәы акы игәы иаланы иаҳҳәап, зны-зынла ашкол аӡбахә ҳәаны Гина, сара еснагь исҳәо убри ауп, аӡәыр акыр игәы иалазар, азҵаара имазар, дааир аҭыԥ аҿы ҳалацәажәап, ҳара иаҳзымӡбар, нас ихеиҳауа инеип. Егьыс акы мап изыҩӡом. Схы иасырхәоит аинформациа аиура азыҳәан. Еиуеиԥшым агәыԥқәа рҿы сыҟоуп, абри еиҳараӡак аԥхьароума, ахәаԥшроума, даараӡа бзиа избоит аԥсабара. Нас фильм бзиақәа ҳәа иҟоуп агәыԥ, убраҟа нас уаагьы акомментари зыҩӡом, нас ианызбалакгьы сахәаԥшырц азыҳәан иагәылсыҩаауеит, убас ауп схы ишасырхәо. Сара асоциалтә ҳақәа схы иасырхәоит, уаанӡа еиҳа активлагьы схы иасырхәон, аха нас ашкол аҿы аусура хәыҷык Ижәбеилахоуп иаҳа. Аилахарагьы нас ашкол хадак иаҳасабала нас иахәҭаӡам ус, хәыҷык аҽынкыларақәа, ааи. Аха иҟалалоит, изӡаӡом, уи шәаргьы ижәбозар акәхап, угәы ԥызжәо џьара иашамрак анызбалакгьы, ҳәарада, акомментариа ҟасҵоит, избанзар ауаҩы иқәнагаӡамкәан аҳәынҵәа иқәҭәара иахьа хәыҷык имодахашәа иаауп, уикҵәҟьа баны сзавсӡом убри аҟнытәи, сыстатусгьы сымхәаԥшӡакәаны акомментариа ныҟасҵо ауп, аха иазгәасҭоит, убри аан аӡәгьы изкны икәым ажәа ҳәарала акәӡам. Убри икәымкәан изыхцәажәаз, ус дшыҟам ала дшаарԥшу, дышуаҩ бзиоу, сидгылан, ҳәарада, дарбанызаалакгьы ауаҩы уара угәы даҭахӡам ҳәа изакәым ихцәажәара ҟалаӡом. Убри хәыҷык инаҳкылароуп, иара аброуп ҳаԥсуарагьы ахьцәырҵуа. Сара избоит ирацәаны аҳәса рҟынтәи агрессиа. Аҳәса еиҳарак, ахацәагьы ракәӡам. Уа ахацәақәагьы ыҟоуп шьоукы, 24 сааҭ Facebook уҭатәаны, ари уҭаацәа ныҟәумгаӡо, убри аха узҭо сыздыруам, аха изызкызаалакгьы дара акыр ҩыроуп, уа иаҿу ахацәагьы ауп, аха аҳәса ыҟоуп гәыԥҩык, урҭ рыԥсҭазаара зегь убра Facebook аҿыноуп иахьыҟоу. Урҭ иаҳа аамҭа рацәаны ирымазар ҟалап. Аамҭа рацәаны ирымазар ҟалап, шьоукы ргәы былуазар ҟалап, хьаас ирымазар ҟалап. Ус сгәы иаанагоит. Аха сақәшаҳаҭым аҳәынҵәа еиқәҭәара. Убри даараӡа ҳара аԥсуаа ҳара иаҳҟазшьам, насгьы ухьӡ ужәла мҳәаӡакәа, сара сыхьӡ сыжәла ануп, иҿаҿаӡа ауаҩы аҭак сисҭаӡом ҳәа сгәы иаанагоит сара. Исҭахым, дызусҭа сзымдырӡакәа аҭак азха исҭауеи? Асоциологцәеи аԥсихологцәеи иҭырҵаар иаҳҳәап, абас унатәаны асиа ҟауҵар, зегь реиҳа активла аҳәынҵәа еиқәҭәара иаҿу рсиа ҟауҵар. Дасу зусҭцәоу еилкаауа уанаалак, рнапы злаку, изҿу, рыԥсҭазаара, уҭаацәа рымоума, ахәыҷқәа рааӡома, аиҳабы дрымоума, аиҵбы дрымоума, убырҭқәа ҭҵаауа уаналагалак, уаҟа еилукаауа даараӡа ирацәахоит. Иацҵо абри азҵаара еиҳарак нас аҳәынҵәа еиқәҭәарагьы аполитика иадҳәаланоуп ишыҟоу, еилкаауп. Уажәы аполитика аганахьала ицәажәо ипрофессионалцәоу ракәӡам. Уа ипрофессионалцәоу имаҷны иҟоуп, шамахамзаргьы иҟаӡам уаҟа. Еиҳарак ирацәоуп акәша-мыкәша иҟоу, ицәажәауа ауаа. Сшәазҵаар сҭахуп, агәыхьшәашәара анҳабжьало ыҟоуп зны-зынла, ҳҩызцәеи ҳареи ҳҳәап, да, ма аҵара зны иҳацызҵоз роума, ҳгәылацәа роума, егьума аполитика иахҟьаны. Шәара шәеиҳабцәоуп аҟынтәи абри азҵаараҿы, аколлектив аҿы аполитикатә зҵаарақәа ӷыӷ рымго, имеисыкәа, аконфликт ҟамлакәа иҟазара шәаҿума, мамзаргьы шәеидтәалан еилшәыргома, шәалацәажәома, тактикас ишәымоу еилыскаар сҭахуп абри ахымҩаԥгашьа атактика. Аԥҳәыс аԥсуа традициатә культураҿы ианакәызаалакгьы деиныршәаҩын, деичырчаҩӡамызт. Аха уи аҩыза иахьа иаҳбаӡом. Еиҳарак Facebook адаҟьақәа рыҟны иаҳҳәозар, хәыҷык, уи зегьы рзы исҳәаӡом, ҳәарада, аха еидкылан ианаҳҳәалак, ҳәарада, угәы унархьуеит, избанзар аԥҳәыс лҭыԥ ԥсахны, даҽак ашҟа, ибзиам амҩа ашҟа, абри аҳәынҵәа еиқәҭәара аичырчара ашҟа. Аха уигьы аамҭак амазар акәхап, уигьы ҳаҟәыҵуазар акәхап. Егьыс аколлективқәа рыҟны алхрақәа ианрылага, сара ҳазлоу аколлектив 14-ҩык ҳаҟоуп, ашкол аҿы рызегьы еизганы ирасҳәеит, ҳазегьы аӡә ҳгәы дақәшәоит, аӡә ҳгәы дақәшәаӡом. Аха уи иаанагаӡом, сара сгәы иақәшәо, уара утәы дақәымшәозар, уи дҽеиӡам, мамзаргьы дыбзиоуп, уи аҩыза ацәажәара ҟамлароуп, аполитика иазкны дарбанызаалакгьы абзиа шәзымҳәозар, ацәгьа смаҳароуп. Дасу игәаанагароуп. Иалшома ус еиԥш аизыҟазаашьақәа реиқәырхара аколлектив аҿы? Иалшеит, 14-ҩык ҳҟынтәи ԥшьҩык акандидатцәа ирыдгылаз ыҟан, аха реиҳараҩык ҩыџьа акандидатцәа ирыдгылаз ыҟан, аха аӡәымзарак аӡәгьы идгыланы, абас ргәы нзырхаша акәым, илафынгьы егьеибарымҳәаӡеит, иҟамлаӡеит. Ҭыӡшәада шәанысит ари амҩа? Ҳанысит. Убас иҟоуп ауниверситет аҿы, аԥсуа литература акафедра аҟынгьы. Ҳәарада, уи насыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иахьа дкандидатуп, уаҵәы даҽаӡәы дааиуеит, уаҵәы ашьҭахь даҽаӡәы. Ҳәарада, агәаанагарақәа шаҟаҩ ҳаҟоу аҟарагьы агәаанагара ыҟоуп, аха сара сгәаанагара даҽаӡәы мчыла идгылар иҟалап, ииашамзар, адгылашьа сақәымшәозар, ирцәгьаны, ииашаӡам. Азнеишьақәа егьагуп, егьаҩбоуп, убри аҟнытәи абри ҳарҭ аҳәсақәа ҳроль ҳхы ҳмыршҭыр даараӡа ибзиоуп. Ҳшеиныршәаҩцәоу, ахәышҭаара еиқәырхаҩцәа шҳакәу, ҳҟазшьақәа абзиара ашҟа ҳархароуп. Иҭабуп даараӡа. Ҳара ҳколлектив аҿы 85-ҩык арҵаҩцәа ыҟоуп. Сара исгәалашәом, шықәсымзаргьы шықәсык еиуеиԥшым алхрақәа мҩаԥысуеит. Абри аполитика ҳалацәажәон, аӡәи-аӡәи, нас ҳӷыӷибаго, иакәымала ҳаицәажәо, дарбанзаалак ауаҩы, Дифа ишазгәалҭаз еиԥш, ихатә гәаанагара имоуп. Ҳара ҳашкол аҿы иара участок ыҟоуп, ихадоу аучасток аҿы акомиссиа ҳалхуп еснагь, аха абри аӡәы кандидат дидгыло, даҽаӡәы лгәаанагара аӡәы идгыло, мчыла абас еицәажәо, арҭ рызегь иқәгылаз зегь ҳара иԥсуа ауп, ҳара аӡәы иаҳа ҳидгыло, даҽа дасу игәаанагара имоуп. Уи игәаанагара са саҿагыланы, сара сгәаанагара аӡәы идызгалаӡом, аҭыӡшәа ҳамаӡамызт. Ҳара ҳтәаны ҳалацәажәозаргьы, иара аамҭагьы абаҳамоу ашкол аҿы уи атема алацәажәара, дасу игәаанагара имоуп, зегьы ирҭаху акоуп, ҳаԥсадгьыл иахәаша ҟазҵо, ҳаԥсадгьыл аҿы зус ԥсыцқьала иназыгӡо ауаҩы зегьы дидгылоит, зегьы напеикәыршала ҳаибабар, ҳаидгылар, убриоуп, ҭыӡшәада имҩаԥысит, иара ҳалхрақәа зегьы, иара убри ҳучасток аҿы зынӡа фба ыҟамкәа, гха ыҟамкәа, ҭыӡшәада зегьы мҩаԥысит. Шәгәы ишԥаанаго, шәҵаҩцәа ирдыруама шәара шәзыдгылаз акандидат? Абри директорк лаҳасабала, уаҩ, мамоу, сара уаҩԥсас, уаҩԥсас. Зыбжьы зысҭаз аӡәгьы дегьасымҳәеит, дегьыздырӡом. Сара, ҳаицны ҳцозар абжьыҭира иаҳҳәап. Ари маӡалатәи нас дара акандидатцәа нас ргәрагацәа мныҟәои аҩныҟақәа рышҟагьы, ҽнак азны ашә иасын, аусура аҟынтә исааин, ус сарҳәоит, шәара ҳара шәҳадгылома? Шәара шәзусҭада, сҳәеит, дара шәара даҽа милаҭк шәатәума? Насгьы ари маӡалатәи алхрақәа ракәӡами, зегьы срыԥхьоит, игәасҭоит, нас сара сыбжьы зыхәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡо сыбжьы акыр исҭоит ҳәа абас еиԥш ирасҳәеит. Дифа, бара бҵаҩцәа ирдыруазма, бара? Сара бгәы ахьыҟаз иаҳа, бхы ахькыдыз? Аҵаҩцәа ралагалара макьана ихәыҷқәоуп, нас рыдгылара. Ирзымдыруазар еиӷьуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Дара-дара ахәыҷқәа, арҭ хәыҷқәоуп, нас ацәажәарақәа рыбжьаларатә еиԥш ус аҟаҵара иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аиҳабыратә класс аҿы аполитика, аҭоурых аурокқәа рҿы иалацәажәаны аӡәы, арҵаҩы ари сидгылоит, уи иоуп ииашоу, ари уи иашам ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Ҳара ҳанарҵаҩцәаха, абри Дифа ишгәалҭаз еиԥш, аԥҳәыс лроль зынӡа деинраалоит, даҽакуп, дахәышҭаара мырӡгоуп, ҳара ҳмиссиа даҽакуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа алаҳгалаӡом, аха сара сгәаанагара ус исҟазшьоуп, исҵәахӡом. Сгәаанагара иаартны исҳәоит, иаартны сықәгылоит, сыздгылоз ауаҩы иаартны сихцәажәон, аха убри аан агитациатә ҟазшьа аҵаҵаны зынӡаскгьы хымҩаԥгара саҿагылаҩуп ианакәызаалакгьы. Аха сгәаанагара, иҟалап, уи нас иахьсԥырхагоу ыҟазаргьы, уи аха агитациаӡам ҳәа изышәыӡбои, нас шәара шәгәаанагара шәҳәоит, ари ахәыҷқәа рҿоума иахьышәҳәо, абас шәгәаанагара? Мап. Сара нас ашкол аҿы алхратә ҭыԥ иҟаз аиҳабыс сыҟан. Сара исуалԥшьаз зегьы еилагара ҟамҵакәа амҩаԥгара акәын. Сгәы иаанагоит, ҳара иҟаз ари иганахьалагьы, ари иганахьала иҟан напеикәыршала аԥсшәа еибыҳәан, абас зынӡа ҳаизааигәан, абас ҳаидыҵит. Уи даараӡа сара сгәы иахәоит, ажәлар еиҳаны зыбжьы зырҭаз, даԥсоуп ҳәа ирыԥхьаӡаз, сара еснагь сидгылоит. Иҭабуп. Абри аҽынла ицо ҳефир аҿы иҟоуп аҭырқәа сериалқәа, амузыка бзиа аамҭа ҳәа иҳамоуп, адокументалтә кино ибзиоу, уигьы аамҭа ҳамоуп. Убарҭ рҟынтәи акыр шәахәаԥшуама? Сара саусура аҟынтәи саннеиуа, хәыҷык асааҭ 6, 7 абырзгьы саннеиуа ыҟоуп. Убри ишәҳәаз аамҭазы сара акгьы сахәаԥшӡом, аиашаны ишәасҳәоит, ҟамлацт уахыкымзар уахык сара аԥсуа телехәаԥшра самыхәаԥшыкәа, нас ҳтелевизор уаҩыза алшара амоуп, нас шьҭахьла сгьежьны сахәаԥшуеит. Абри аҭырқәа сериалқәа ҳәа ишәҳәо, нас ишәҳәо сара аамҭа сымаӡам. Раԥхьаӡа акәны абарҭ аҭырқәцәа рфильмқәа, рсериалқәа санахәаԥш, «Великолепный век» ҳәа ицаз, убри ала салагеит, аха саҭашәымҵан, уигьы аҵыхәанӡа сзамыхәаԥшӡеит. Избан акәзар, абрысҟатәи сериа ыҟан, нас маҷк ас ианырацәоу хәыҷык угәы ԥнаҵәоит. Акынтәи абри ибжьоу аамҭа сара ауаа захәаԥшуа ҳашәҵаауазар, нас абарҭ ахәыҷқәа ҳахәаԥшуеит анырҳәо, машәа избеит сара, нас абри аабатәи, ажәбатәи акласс итәоу, избан шәзахәаԥшуа сҳәан, нас урҭ хәыҷқәоуп, аԥсҭазаара ԥшӡа, аԥсҭазаара ԥшӡа, имариоуп, ахәыцра рацәаны иаҭахӡам, иара дара ихәмаруа ахәмарыҩцәагьы даараӡа иуаа ԥшӡақәоуп ҳәа, абас ахәыҷқәа аҭак сырҭеит. Иашоуп. Уи аҩыза атенденциоуп ҳашкол аҿгьы иҟоу, ашколатәи ҳҳәозар, уажәы ахәыҷқәа еиҳа акорееццәагьы аҭырқәцәагьы рсериалқәа еиҳа бзиа ибаны иахәаԥшуан. Аха сара хаҭала исҳәозар, аҭырқәцәа иҭырхуа фильмқәа акәым, иаргьы нас аамҭагьы ус еиԥш иҟалеит, нас аамҭагь сымаӡам ахәаԥшра. Аха сҩызцәа исыдыркыланы, абыржәы аҵыхәтәаны ицо иалагаз «Далёкий город» ҳәа, абри аливанцәа, Ливан ауп иара ахьҭыхыз оригинал. Убри ремейк иҭырхыз хәыҷык сахәаԥшуашәа ҟасҵоит, Уи аха ҳара ҳканал аҿы акәӡам. Шәканал аҿы акәӡам, егьыс шәканал аҿы уахынла сааҭ 10 рзыҳәан аҩны саннеиуа, аинформациатә дырраҭара заҵәык ауп ахәаԥшра сзыхьӡо. Егьыс издыруеит, нас анацәа рҟынтә исаҳауеит, арҵаҩцәа рҟынтә исаҳауеит, изыԥшу. Изыԥшуп аԥсуа телехәаԥшраҿы ицо абарҭ аҭырқә сериалқәа. Даараӡа изыԥшуп. Аиеи. Аха сара еиҳарак уи аҵкыс сзеигәырӷьо даҽакы ыҟоуп, нас аҭырқәа сериалқәагьы изаҳарбо, даҽакы иаҳарбашагьы ҳацәмаҷуп азыҳәан ауп еилышәкаауеит изаҳарбо, егьи нас иҟоуп асериалқәа аԥсуа аудиториаҿы идумырбаша, ҽа ганкахьала уажәы алшара рымоуп, ирҭаху, иахьырҭаху еиԥш ааны иахәаԥшуеит, аха ҳара ҳканал ала нас ашьҭра иаԥсам, иаԥсуарам, иԥхашьароуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит азыҳәан, араҟа шамахамзар нас иаҳа аҽынкылара аныԥшуа, атрадициақәа аныԥшуа, убыс иҭырхуеит аҟынтәи иоуп уи изаҳарбо. Егьыс сзеигәырӷьо иоуп амузыка бзиа аамҭа. Ажәытә акәым, аха акыр шықәса раԥхьа ицоз аконцерт бзиақәагьы, убырҭқәа иаҳаулакгьы иԥшааны иқәҳаргылоит аҟынтәи амеломанцәа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ираҳан ари аӡбахә, абри адырраҭара, абри аамҭа, амузыка аамҭа иазыԥшу, Ирацәаҩны ирҳәаны. Ирацәаны адагьы иара амузыка еилызкаауа, агьама змоу, убырҭ ахьаднаԥхьало сгәы хәыҷык ишьҭнахуеит. Уажәшьҭа абас еиԥш хаҭалатәи азҵаарақәа, излаздыруа ала, аҭаацәара шәаламлаӡац. Убри аҟынтәи убыс еиԥш азҵаара, аԥсуаа акырынтә ирҳәо саҳахьоит, абри дзеиԥшра ӡӷабу, дшыбзиоу, абри анасыԥ злымам егьи ҳәа игәнырго, убас еиԥш иҟоуп. Алахьынҵа ыҟоуп рҳәоит, алахьынҵа агәра жәгома? Сара агәра згоит. Аида. Саргьы агәра згоит, аха нас уара иулшогьы рацәоу ыҟоуп, уара инухарахогьы ҟалоит, уара аҩыза аҭагылазаашьа. Ҳәарада, алахьынҵа ус иҟалеит, нас уи сыздыруам ишысҳәара, иԥхашьаразар ҟалап суцас аҳәара, нас ус иҟалеит аԥсҭазаара, лахьынҵазар акәхап, зегьы лахьынҵак рымоуп. Ҳәарада. Дифа, акрасыԥҵәома? Иацҵо акы заҵәык ауп. Тифа макьана дқәыԥшуп, лаԥхьаҟа зегьы шьҭоуп. Дазхәыцрами, нас, дазхәыцуеит. Дазхәыцрами. Ну, уажәы аҭаацәара алалара атәы ҳҳәозар, аӡӷаб лзыҳәан иуадаҩуп ари азҵаара, даараӡа иуадаҩуп. Уажәы ҳара егьҳақәнагаӡам уи аҭак аҟаҵара. Аха ҳара ҳзыҳәан акәымкәаны, егьырҭ рзыҳәан иаҳҳәозар, аӡӷаб илцәуадаҩуп аҭаацәара алалара, аҷкәын еиҳа изымариоуп. Избан? Избанзар, иара иоуп раԥхьа иҟазҵаша ашьаҿа, иара иоуп изыбзоуроу лара ааи лҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Аха иахьа аҷкәынцәа ргәы иалсыргьы, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа есааира имаҷны иаҳа иаҳԥылоит, аӡӷабцәа еиҳа агәаӷьра еиҳа иаадырԥшуазар ҟалап, аҷкәынцәа иҟалап абри ответственность ҳәа зышьҭоу. Аҭакԥхықәра. Аҭакԥхықәра иацәшәо иалагеит. Еиҳа рхала аҟазаара пату ақәырҵо. Пату ақәырҵаӡом ҳәарада, аха аӡәы иныҟәгара аџьабаа шацу рбоит, ишацу рбоит ауадаҩра, убри аҟнытәи маҷк рани раби рыҽрыдкыланы иҟоуп аҷкәынцәа. Ҳәарада, ари ԥырхагоуп ҳа ҳқыҭаҿы, уи Аҷандара ақыҭангьы ыҟоуп уи аҩыза апроблема. 70-ҩык рҟынӡа аҭаацәара еиламлац ахацәа ыҟоуп, 30 шықәса инаркны 60 шықәса рҟынӡа изхыҵуа. 70-ҩык инархыҳәҳәо. Аԥсуаа ҳзыҳәан ари даараӡа ипроблемоуп. Даараӡа, Жәындәрыԥшь ақыҭангьы убас иҟоуп, Аҷандара сиздырқәо ақыҭақәа убас даараӡа ипроблема дуны иҟоуп. Иҟалап, иахәҭазар, ажәытәан ишыҟаз ақьаӷьариара. Ақьаӷьариара ҟаҵаны, аҭаацәарақәа рмырӡра, ахәышҭаарақәа рмырӡра. Ԥсыхәак ҟаҳамҵар, адемографиа ҳзырҿиаӡом. Абызшәа иӡуеит, иԥсуеит ҳҳәеит, абызшәа зырҿио аҿар роуп, ажәлар роуп, ажәлар меиҵыҵыр, имҿиар абызшәа зыҟалаӡом. Иахәҭазар ҟалап абри адемографиа зҵаарала иалагар. Аҵыхәтәантәи ифиналтәу азҵаара ҳдырраҭараҿы, ахада иалхрақәа мҩаԥысит, ахада далырхит, аӡәырҩы имариамкәа ирхыргеит ари аамҭа. Шәгәанаала, ихадоу азҵаара иарбан иахьа аԥсуаа рымҩаҿ? Ну, ари азҵаара, аиаша азыҳәан, даараӡа иуадаҩуп, егьыхадоуп. Иҟалап ииашаны аҭак аҟаҵара маҷк исцәуадаҩхаргьы, аха сара сгәаанагара, иахьатәи ҳҳәынҭқарра аргылараҿы, ԥхьаҟагараҿы зегь раԥхьаӡа иҟалап ихадаразар аидгылара. Ажәлар ҳазегь аӡәк еиԥш ҳаидгылароуп, ари сара сидгылаӡамызт, сыбжьы исымҭаӡеит ҳәа акәӡам. Ҳазегь иаҳҭаху Аԥсны ԥхьаҟа ицароуп иаҳҭаху, аԥсуа даҿиароуп иаҳҭаху. Ус анакәха, араҟа дҟамлароуп уара утәы, сара стәы. Ҳазегьы иахьа Аԥсны иқәынхоз реиҳарак зыгәра ганы зыбжьы зырҭаз ауаҩы ҳидгылароуп дасу ҳҭыԥқәа рҿы. Аус ҳуроуп ишахәҭоу еиԥш, ауаҩы, сгәаанагарала, апатриотизмра шулоу даҽаӡәы иурбарц азыҳәан убжьы ҭыганы аҽҭра аҭахӡам, аҳәҳәара аҭахӡам. Уара унапы злаку аус ишақәнаго еиԥш иҟоуҵар, уи еиҳау апатриотизм ыҟаӡам. Аԥсны аԥсуа ԥхьаҟа игараҿы аидгылара зегьы ирыцкуп, убри ҳамҩа иаша анылараҿы аидгылара иацзароуп, ҳәарада, ԥыхьа ҳазлацәажәоз адемографиа азҵаарагьы, абызшәа азҵаарагьы, акультура азҵаара. Аԥсуа ианакәызаалакгьы идоуҳатә культура ҳаракын. Иахьа маҷк иаҳцәыӡушәа збоит, убри ирхынҳәтәу. Ҳабацәа, ҳабдуцәа ирымаз аҵасқәа, аихаҵгылара еиԥш иҟаз, аизыӡырҩра еиԥш иҟаз, аилибакаара ирымаз, ауаҩы дрыбжьыршьаазаргьы аҭаацәара еиндырнаалон, еиндырнышәон, анаҩсан иҵегь ашьакаҭәара ҟамлартә еиԥш, убас еиԥш иҟоу ауаа ҳҭахуп абыргцәа рыҟны. Аха зысҳәо, урҭгьы маҷхеит. Абыргцәагьы маҷхеит. Ақыҭақәа ҳанрылс-аарылсыр, аӡәык, ҩыџьак роуп абыргцәа рхаҭарнакцәагьы иахьыҟоу. Ҳазегьы ҳаиҟарауаахазшәа збоит, убри акәзаргьы ҟалап изыхҟьаз. Идеологиак ҳаиднакылароуп, убри аидеологиа зегь реиҳа агәыцәаҿ иҳаргылароуп аидгылара. Абри уара утәы, са стәы ҳаҟәыҵны, аҟыҟ-ҿыҟ ҳаҟәыҵны, абзиара амҩа ҳанылароуп. Аԥсуа ажәаԥҟа бзиаӡа рымоуп, ухы иадукылоуп, Анцәагьы иудикыло, рҳәеит. Избан, ҳара аԥсуаа, Аԥсны иқәынхо егьырҭ ажәларқәагь ҳазегьы ҳхы абзиара задҳамкылара. Еснагь ҳхы абзиара адҳкылар, ҳазшазгьы ҳаибоит, ҳаиҳабгьы ҳаибоит, ҳаргьы ҳхаҭа ҳхы даҽакала имҩаԥаҳго, даҽакала иҟаҳҵо, убас еиԥш аԥсуа имҩа иаша ҳанылоит ҳәа сгәы иаанагон. Иҭабуп даараӡа, Лида. Ҳәарада, ари азҵаара аҭак аҟаҵара маҷк исцәуадаҩуп, аха исҳәарц исҭаху, даараӡа иуадаҩыз алхрақәа ҳхаҳгеит, нас сара убра сахьалахәыз азыҳәаноуп изысҳәо, даараӡа иуадаҩыз, аха ара даҽазныкгьы ҳажәлар рҟәышра ааԥшит, аидгылара ааԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳара ажәлар зегьы еиҳаны зыбжьы зырҭаз, ҳаидгыланы, ҳаивагыланы, еилых ҟамҵакәа, Дифа ишылҳәаз еиԥш, аӡәы ари сара сидгылан, ари сара сидгылан ҳакәымкәа, аамҭа иаҳнарбап ишыҟало, аамҭа иаҳнарбоит зегьы шыҟало. Ҳара азин ҳамаӡам даҽакала ахымҩаԥгашьа, иахьа уажәраанӡа ҳабацәа, урҭ рабацәа еибашьра мацарала иаҳзеиқәдырхаз ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи ишакәым азныҟәара. Доусы дарбанзаалакгьы, дызусҭазаалакгьы, дахьгылазаалакгьы иҭыԥ аҿы, иус ишылҳәаз еиԥш, игәы дҭасуа са спатриотуп ҳәа акәымкәа, иус ишахәҭоу еиԥш ԥсыцқьала, ари са дыстәуп, ари са дыстәуп ҳәа акәымкәа, ԥсыцқьала даназнеи, убрагьы зегь ҟалоит, аҟәышрагьы ҟалоит, аилибакаарагьы ҟалоит, аидгыларагьы ҟалоит. Сара акызаҵәык исгәамԥхо, абри аполитикагьы зегьы алацәажәауа, иззеилкаауагьы, иззеилымкаауагьы. Убри маҷк са исгәаԥхом, сиашамзар ҟалап, сиашамзар сшәыриашап. Уи аҵкьыс ҳазегь ҳаидгылан, дос ҳнапы иану ҳусқәа ԥсыцқьала ҳрызнеины, ҳусқәа ҟаҳҵар, доусы сара снапы иазлаку аҵара, адырра, ахәыҷқәа рызнагара, рыбызшәа, агәыблра, убри, ари ихаран сара сакәӡам изхараз, аҭаҳцәа ирхароуп ҳәа акәымкәа, исылшогьы, исылымшогьы ҟасҵароуп иахьа, снапы иану аус анагӡаразы. Аӡәгьы азин симҭаӡеит, ишабалак аусура, ишабалак аус зур сҭахызар, аҩны саангылароуп. Ҳара иаҳҭахуи? Ҭынч анхара, ҭынч аԥсҭазаара, ҭынч аҵара, ҳажәларгьы убриоуп иахьа ақәԥара изаҿу. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа. Ҽазны ҳанеиқәшәо, иҿыцу шәеихьӡарақәа, абри иахьа иаҳҳәаз еихаҳауа, иҿыцу шәеихьӡарақәа ҳрылацәажәартә аҭагылазаашьа саҳәоит. Егьирахь, абас иҟан Аԥсуаа рымҩа, иҭабуп. Иҭабуп шәаргьы.